Brat di Aceh. Brat di Aceh mangat dakwah Jawa, ku hana risiko keu di Aceh. Nyoe di Aceh nyoe cit lakée poh teuh, hana aneuk bom lakée tiek watée. Tang jih mantong turi aneuk bom, tanyoe hana turi. Buka cit deungoe lé. Uroe nyoe meusti bid'ah tanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi nyoe kok ulang tahun nyoe, bahasa jih ulang tahun. Ulama-ulama dum nyang meulinggai-meulinggai geupeugah ulang tahun. Itanyoe treb-treb sigoe Teungku kana ulang tahun di Samalanga, soe ulang tahun? Abon almarhum Abdul Aziz, Abon Abdul Aziz. Abon Samalanga, almarhum Allahumma ghfir lahu. Tabeudôh tajak keudeh, ulang tahun. Treb-treb sigoe tanyoe na ulang tahun abu-abu dayah, meusti inoe, inoe meusti bak tanyoe bak Darul Istiqamah nyang pat. Almarhum Abu Kasim Tibi, keu gurée tanyoe mandum. Na cit ulang tahun. Meunyoe ulang tahun nyoe hanjeuet tapeugét, ulang tahun Nabi hanjeuet peugét, leubeh parah ulang tahun nyang tapeubuet lé tanyoe. Uroe nyoe artis-artis dum ipeugét ulang tahun. Na nyang lam peunjara ulang tahun gara-gara idrop, lam peunjara ulang tahun. Nyoe ulang tahun artis-artis uroe nyoe Teungku. Nyang meusti jangankan artis lôn peugah, ureuëng nyang na péng bacut uroe nyoe kan, oknum-oknum pejabat nyang aneuk-aneuk oknum pejabat nyang na péng bacut nyang peugah ulang tahun. Nyan meusti teukeudi ideh tinggai di Medan tinggai. Nyan meunyoe di Medan tinggai Teungku peugah ulang tahun bloe kueh bolu saboh lam raya. Meunyoe ideh bika Ambon nikheun. Di Medan bika Ambon. Ma meunyoe tanyoe tinggai inoe teuntée adé kak na tabloe. Bloe adé kak na saboh nan. Meunyoe hana geumadé kak na, kadang na kak la kan, soe nyang madé nan. Kadang kak mah. Ha, tu oh lalau jeun madé awak nyan. Ha, bloe bika Ambon, bloe kueh bolu, tanyoe bloe coklat, bloe Ceres Play. Watée nyan teut lilin. Teut lilin teuk meu-20 neuk yub balon. Nyoe ulang tahun nyang ka ipeubuet lé ureuëng dum. Ci neueu teuk soe parah ulang tahun nyan ngon ulang tahun Maulud Nabi nyang geupeugah lé ureuëng gampông nyoe malam nyoe. Lheueh teut lilin dong keulileng ramé-ramé. Kheun lagu nyang hana muphom geutanyoe, meumakna kadang hana teupeue tapi jeuet takheun. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tamah ngon lagu droe teuh. Panjang umurnya, panjang umurnya. Nyan meunyoe hana meulinggai singoh. Panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Tiup lilinnya. Hai ulang tahun. Tiup lilinnya. Nyang lampah bék lilin tapeuduek, listrik tapeuduek. Peuduek listrik saboh binoe rayam takheun teuk, tiup listriknya, tiup listriknya. Meunyoe lagu nyan takheun nyan na ureuëng seuôt di likot meudua blaih droe, teuset lidahnya. Hai listrik tayue pajan leuen kan maté PLN baru maté atau maté geutanyoe. Bék ilée nyan hana soe peugah bid'ah. Na bid'ah peue hana? Lôn tanyong bak droeneuh nyang ka treb udeb nibak Bireuen, bék lé almarhum Abu Kasim neuturi nyan. Tumin Blang Bladeh nan turi. Na tom geupeugah nyang ata nyan, bak tu na tom neujak ulang tahun tu, happy birthday to you. Nah. Hana geupeubuet lé tu. Tumin hantom geupeugah ata nyan, Abu Kuta hantom, Abu Paloh Gadeng hantom, almarhum Abu Kasim TB hantom geupeubuet nyan. Abu Awe Geutah jameun hantom geupeugah ata nyan. Teuma ka ipeugah lé ureuëng uroe nyoe nyan, peue hana parah? Peue kon bid'ah? Nyan pakon hana soe protes. Keupeue cit tok bak Maulud Nabi nyang na ureuëng peugah bid'ah? Peue kok bangai gobnyan? Hana geutu'oh. Peumikiran geuh lé, antina lé tiang itam putéh nyang TV, TVRI Medan tu. Uroe nyoe bék taeu Maulud ilée, bék meudawa keu masalah Maulud. Neueu peue ata nyang ipeulaku bak Maulud nyan. Uroe nyoe Maulud nyan nyang peurtama tapeugét khanduri geutanyoe tabi bu aneuëk yatim. Bi bu aneuëk yatim nyan na geuyue lam agama. Ubé raya ayat ara'aital ladzi, hana tu'oh, tiep uroe ureuëng baca. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Na tatusoe peundusta agama kheun Allah. Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, ureuëng nyang han item peureumeun keu aneuëk yatim. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Hana item bi makanan keu fakir miskin, aneuëk yatim. Nyang keu nyan pendusta agama. Maka nyang geupeulaku dalam mulod geubi bak aneuëk yatim. Nyang keu nyan tanyoe geusantun aneuëk yatim lom. Di perintah agama nyan. Yang pertama, nyoe nyang terkandung di dalam mulod nyoe. Bék salah-salah. Yang kedua, yang terkandung di dalam mulod nyoe, seulaén geutanyoe tabi bu aneuëk yatim, tabi bu fakir miskin, meuseulaweuet. Meudike bunoe nyang meuseulaweuet. Man meuseulaweuet hana geupeurintah lé agama. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah ngon malaikat geumeuseulaweuet keu Nabi. Allah geumeuseulaweuet. Meunyoe geutanyoe hanjeuet meuseulaweuet, uroe nyoe ka talawan Allah. Malaikat geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Maka geupeurintah, "Ya ayyuhallazina amanu, hai ureuëng meuiman, meunyoe ka patéh keu Allah ngon Rasul, sallu alaihi." Meuseulaweuet lé gata keu Nabi. Nyan, maka nyang ipeubuet lé ureuëng nyoe meuseulaweuet. Peue ata nyang dasar hareuem, peue ata nyang jeuet keu bid'ah, sesat peue ata, ci teungku peugah sigoe beujeulaih. Dan meunyoe ta-eu tanyoe bék bagah that teupeungaroh teungku, ban na ureuëng peugah hanjeuet khauri mulod. Bék na deungoe ureuëng nyan, ureuëng bak keudè peugah bék na deungoe. Ijih meunyoe gobnyan beutôi, gobnyan beuhe, ci ék keunoe ateueh nyoe peugah. Peugét lagée dakwah lagée geutanyoe cit, dong ateueh podium peugah bak dakwah. Jak komentar teupeu, jak malam, teuk malam. Na nyang keuneuk peugah bahwa hanjeuet khauri mulod. Na beuhe meunan. Meunyoe beuhe jak peugah nyan bid'ah. Peue beuhe nyan? Pakon kamoe beuhe meupeugah dakwah malam nyoe? Karena menganggap nyoe beutôi dan na dali-dali dan geupeubuet lé ulama. Tumin di blang-blang deh geupeugah khauri mulod. Nyoe meunyoe ta-eu nyang toe-toe inoe, tabalek keu keunan, Ayah Min Cot Trueng geupeugét mulod. Abati Babah Buloh geupeugét khauri mulod. Abu Kuta geukhauri mulod. Di Samalanga Waled Sasanon geukhauri mulod. Waled Nu geukhauri mulod. Ureuëng nyan ka geuakui lé ureuëng Aceh ulama. Neuseuôt lé droeneuh, nyan ulama, neujak lé, ma neujak. Ci tunyok ulama droeneuh nyang beutôi. Kamoe ureuëng Aceh nyan ka meuakui kamoe 100% nyan ulama. Ma meunyoe droeneuh hana neupeugah nyan kon ulama, berarti droeneuh cit kon ureuëng Islam, hana turi ulama. Ubena ulama di Aceh uroe nyoe geukhanduri mulod. Meunyoe meunan teungku nyan hadih, nyan ayat, hana payah tanyong lé. Meusi tanyong uroe nyoe bak droeneuh, toh hadih khauri mulod, neujaweueb laju, hadih khauri mulod tumin blang bladeh. Meusi jaweueb nyan ureuëng hanya keu keunan kajak bak keunan bak kée lam ma keuh. Toh hadih khauri mulod, Waled Sasanon jeuet peugah. Meunan ju jaweueb. Tanyoe uroe nyoe teungku reutak tanyoe bék jak tanyong hadih, jak tanyong ayat nyan. Itanyoe tanyong bak tanyoe Honda kredit padum yum. Peue jak tanyong hadih ayat reutak tanyoe. Tanyoe uroe nyoe teutajak bak khanduri gob teungku bék le that peue teumanyong. Tajak bak khanduri gob, ban ta-eu gob tagun, ka itagun si kaméng tatanyong, nyan peue na neuboh, na neuboh bungong lawang kléng, na neuboh kunyét, na neuboh campli, keupeue tanyong nyan, tugaih tanyoe ha babah uet hai limpap hai. Peue jak tanyong gob teumagun nyan? Eh, neuuet, neuuet, hai neuuet, ya lét ma neuh. Nyang bèk neuk pasoe lam kaset droeneuh bang. Ha, nyang meunyoe neupeugét kaset payah bayeue 70 juta. Meuhana kutuntut bak KPK di Jakarta kujak. Nyoe brat. Kon watèe peureulèe rekam, teuk tarekam pat laén. Tapeugah haba beugöt teuh. Meunyoe ijok péng 70 juta, soe han tem. Jak jok péng 70 ribèe, pane jak tung. Ya, awaknyan meugasu-gasu lagu kaset, ikei ka teuset lidah aku. Buka. Cit deungö lé, ho ka iplueng cerita. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, bèk jak tanyong lé hadih ayat nyan. Tanyoe uroe nyoe ata nyang ka na nyang uet laju, pajoh laju, insya Allah jeuet keu ubat. Hana nyang meuracôn ureueng ka pajoh. Na muphom dalam peugah hana meuracôn. Ubena ureueng nyang ka geupeugöt mulod jameun keu jameun hana nyang bandum beutôi teungku, beutôi, insya Allah beutôi. Hana nyang salah lom. Nyang hanjeuet cit bak kon ureueng nyang hana roh ngon ulama, meugeuturi ulama tan bak pesantren hantom geujak, nyang keu gobnyan nyang peugah hanjeuet khauri mulod. Nyang peue ka ujeuen lom? Ha? Allahumma hawailana wala alaina, ya Allah. Hana peue, hana peue, neuduek ju. Insya Allah hana peue-peue. Abéh dakwah duek ujeuen. Nya. Hana peue, neuduek ju. Soe-soe nyang keunong ujeuen malam nyoe meusti teukeudi keunong roh ujeuen nyan, meunyoe na sakét, geupeupuleh sakét Tuhan. Ya. Nyang hana paih mata u langét neueu teuk peungeuh mata-mata. Nyoe hana patéh. Buka. Ah, tapeugah lom. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, meunyoe untuk tabuktikan syukur geutanyoe kepada Allah, aci neueu lôn peugah uroe nyoe, takhanduri. Nyoe syukur kepada Allah, nyoe ka biga awoe. Meunyoe awoe ju keudeh mandum hai. Allahumma hawailana wala alaina, ya Allah, bibarakati maulidin nabi, bibarakati Makkatil Mukarramah, wa bibarakati Madinatil Munawwarah, ya Allah, fastajib doaana, ya Allah, bibarakati maulidin nabi, ya Allah. Amin, ya rabbal alamin. Hana peue-peue. Geutanyoe tapeugét khanduri maulud. Tanda syukur geutanyoe bunoe tapeugah karena lahé Nabi teuh. Ureuëng nyoe syukur teungku kan contoh. Sidroe ureuëng geupeugét rumoh barô, tabloe rumoh barô atawa tapeugét. Watée tawoe rumoh barô kan tapeugét cit khanduri teungku. Nyang tapeugét khanduri rumoh barô nyan kan tanda syukur geutanyoe ateueh nikmat nyang ka geubri lé Allah pada tanyoe. Sidroe ureuëng geujak u blang, ureuëng jak u blang. Ureuëng jak u blang watée geuneuk treun blang geupeugét khanduri blang. Maka ureuëng blang nyan kan syukur geutanyoe kepada Allah karena geubri padé blang. Tapeugét khanduri, khanduri blang. Ijih na khanduri teungku nyang jeuet keu hareuem, bék salah. Meusi khanduri blang. Nyan khanduri blang hana hareuem. Nyang hareuem khanduri keu blang. Na teumpat beda. Khanduri keu blang nyang hareuem. Teuh contoh khanduri keu blang, tapeugét khanduri tajak peuduek bak teungoh blang, hana meusoe pajoh pih, nyan nyang hareuem. Nyang kheun khanduri keu blang. Lagée seumacam awak Jawa keunan ipeugét na saboh keupeurcayaan awak Jawa teungku, cok lam talam boh boh kayée, boh boh apel, boh manok panggang, bulukat kuneng, beudôh peuduek bak-bak kayée bak teungoh blang keudeh. Ikheun lé awak Jawa sajen. Keunan sajen? Nyan sajen bahasa Jawa, bahasa Aceh sajen. Berarti sa ureuëng nyan ngon jen keuneuk peugah. Awak Jawa ikheun sajen, karena bahasa jih, bahasa tanyoe sajen. Nyan nyang hareuem teungku. Takhanduri keu blang nyang hareuem. Adapun khanduri geutanyoe rasa syukur karena ka geubri padé lé Allah. Nyoe ka geuwoe sang. Bék ilée teungku bah tinang ureuëng nyan, nyan hana geuteumeung deungoe. Insya Allah hana peue-peue. Itamong ie tu. Tulak keunoe lom. Hai, itamong ie tu. Buka, buka, hana peue, insya Allah hana leubat. Meunyoe dubnoe teungku lôn jamin hana leubat. Meunyoe dubnoe, meunyoe leubat lom pat jeuet. Meunyoe dubnoe pane leubat, ya. Geutanyoe tapeugét khanduri blang teungku, nyoe nyang ka geupeulaku lé ureuëng Aceh. Khanduri blang geutanyoe lheueh tapajoh khanduri lam blang. Tahôi aneuëk yatim, tahôi ureuëng gasien mandum pajoh bu na lam blang ramé-ramé kan. Ah lheueh tapajoh khanduri tameudoa. Geumeudoa teungku imum takheun amin lé geutanyoe walau hana tateupeue makna geutanyoe. Peudoa kheun, "Allahumma in kana rizquna fil ardi ya Allah fa akhrijhu, wa in kana fis sama'i fa anzilhu, wa in kana qalilan fa kasirhu, wa in kana ba'idan fa qarribhu, wa in kana haraman fa tahhirhu, bi rahmatika ya arhamar rahimin." Allahumma in kana rizquna fil ardi ya Allah fa akhrijhu, tapeugah bak Tuhan, "Oh Tuhan, Meunyoe na rezeki kamoe fil ardi, dalam bumoe, ya Allah, fa akhrijhu, neupeuteubiet, ya Allah. Nyan tapeugah bak Tuhan. Meunyoe rezeki kamoe lam bumoe neupeuteubiet, ya Allah. Bék sampai kamoe payah lôb lam bumoe. Tayue peuteubiet rezeki lam tanoh, bék tanyoe tamong lam tanoh habéh rezeki teuh. Wa in kana fis sama'i fa anzilhu. Meunyoe langét neupeutreun, ya Allah. Wa in kana ba'idan faqarribhu. Meunyoe nyang jiôh neupeutô, ya Allah. Nyang peugah bak Allah. Jadi nyan doa ngat mudah rezeki. Tapeugah meunyoe jiôh neupeutô, ya Allah, bék jiôh that bak kamoe jak lét-lét rezeki. Tayue peutô bak Allah. Allah Taala cukup le cara geupeugét. Rezeki geupeutô lé Allah. Nyang leubeh-leubeh meunyoe tanyoe takwa keupada Allah, rezeki cit ka geujamin lé Allah. Meunyoe meuceukat keu masalah rezeki, hana deungoe tang nyoe. Satu. Meunyoe meuceukat keu masalah rezeki, nyoe lôn peugah masalah saboh ceurita teungku teuntang rezeki. Meunyoe hana patéh, hana masalah. Tapi neuwoe eunteuk neucép-cép ilée, neupike-pike nyoe dah lôn peugah. Hai. Geuceurita lam saboh kitab, sidroe ureuëng jameun cukup sufi ureuëng nyan. Ureuëng sufi. Nan tu'oh ureuëng sufi, ureuëng saleh that. Ureuëng saleh that, teungku, geuduek i rumoh geumeuratéb keudroe geuh. Meuratéb sabe-sabe la ilaha illallah, beuzikir macam keudroe geuh i rumoh. Bak saboh malam teungku, ikheun lé peurumoh geuh. Bilée nyoe lagée buet hana jadi geuh. Beudôh lé, plueng lé, duek lé. Nyoe ni awak, ni awak ju keudeh mandum, gak meuhat peugah haba keunoe ju keu mantong. Kali lôn peugah insya Allah ha ujeuen, ni ran bah hana patéh haba goe. Keuramat ku hana, tapi doa ku geutueng lé Allah sigoe-goe. Kali tapeugah habéh dakwah enteuk, nyan habéh dakwah, bagah-bagah nyoe ujeuen habéh dakwah. Nyoe kalau habéh dakwah, peue saya ujeuen. Bukan. Sidroe ureuëng sufi teungoh lôn peugah tanyoe teungku, bak saboh malam geukheun lé peurumoh geuh, "Hai bang," meunyoe basa geutanyoe. Ka neujak lé nak mita raseuki. Peue neuduek i rumoh sabe? Droeneuh hana neujak-jak nyang mita raseuki. Eu that meutakeh beu-o neuh. Beu-o that droeneuh. Ka keuh kareuna ikheun-kheun lé peurumoh lagée nyan teungku. Bak saboh malam geumeuratéb hana pre-pre. Teungoh geumeuratéb-meuratéb, rupanya teungeut geuh. Agak storing biu su-son. Ya, ka. Jadi, rupanya teungku ka keuh si bak saboh malam meugeumeulumpo teuk. Geumeulumpo, geupeurintah lé malaikat geuyue jak bak saboh blang, meunyoe basa tanyoe bak saboh blang, na bak kayée maté sibak. Diyueb bak kayée maté nyan geuyue kueh lé malaikat, geuyue cok dua boh tong. Saboh tong péng pirak, saboh tong péng dirham. Péng méuh. Jadi saboh tong méuh, saboh tong pirak. Ka keuh rupanya teungku preuk teukeujot geuh. Watée teukeujot teuingat geuh ka hana nyoe nyang kadang lumpo jén puwot-wot. Rupanya malam singoh geumeulumpo lom ata that. Sehingga secara singkat, lhée malam meuturot-turot ata that geulumpo. Watée geulumpo lhée malam teungku, geukheun bak peurumoh geuh, "Hai, lôn ka lhée malam kulumpo, bahwa iyueb bak kayée lam blang, iyueb bak kayée gampông blah rat nan, iyueb bak kayée maté, na tong dua boh, saboh tong pirak, saboh tong dirham, péng méuh." Geukheun lé peurumoh geuh, "Hai bang, kadang nyoe nyan. Neubeudôh neujak lé nyak kueh. Kadang cit raseuki geutanyoe." Geubeudôh ureuëng sufi nyoe teungku geucok cangkôi, nyoe basa tanyoe, geucok cangkôi geupeuduek bak bahô geuteubiet di rumoh. Watée geujak teungku sekitar 20 boh langkah geujak, teuingat geuh keu ayat Tuhan lam Quran, "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." "Wa fis sama'i rizqukum," di langit itu, meunyoe kheun ureuëng beuet, sabet di langit itu rezeki kamu. Rezeki gata di langit. "Wa ma tu'adun," dan sudah dijanjikan oleh Allah. Jadi watée teuingat geuh keu ayat nyan rezeki langit dan ka lheueh geujanji Tuhan, geubeudôh geugisa geuwoe. Watée geuwoe geucok cangkôi pum geuseumpom. Geutanyong lé peurumoh geuh, "Hana neujak lagoe?" Geujaweueb lé gobnyan, "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun," rezeki langit, peubuet takueh i bumoe keu ilhab teuh. Geubeudôh geutamong u dalam, jak tui seumayang, jak seumayang lom. Geukheun lé peurumoh geuh, "Mubuet." Peuturot laju ngon boh meusabah nyan, igob boh anggô ipajoh. Droeneuh gadoh puta-puta boh meusabah nyan. Igob ureuëng laén ka ipajoh mangat-mangat, ayam penyet. Itanyoe sang ma ayam meuseupet ngon manok, meuseupet ngon honda, ada meupajoh. Gadoh ngon la ilaha illallah. Rupanya teungku peurumoh keucewa. Keucewa keu lakoe geuh kareuna lagée nyan lakoe. Geubeudôh peurumoh geujak bak ureuëng sampéng rumoh geujak duek-duek. Watée geuduek-duek bak ureuëng sampéng rumoh geupeugah ceurita nyan. Di lakoe lôn geumeulumpoe lhée malam meuturot-turot bahwa bak teungoh blang jih na bak kayée maté sibak. Diyueb bak kayée nyan na dua boh tong, saboh tong péng pirak, saboh péng méuh. Ka lheueh geujak si Kara uh geudem woe lom. Cukôp meutakéh beu geuh. Di ureuëng inong sampéng rumoh nyoe kareuna geuceurita meunan, geutanyong laju, "Pat bak kayée nyan?" "Lam gampông nyang pat blaih rat nan, dak pasal tanyoe pat Cureh Barô." "Man bak blang toh?" Geutanyong laju-laju, "Nyan bak blang Sileman, dak pasal tanyoe. Nyang na bak Teumeureueng Raya nyan." Rupanya geubeudôh ureuëng inong sufi nyoe geuwoe di ureuëng sampéng rumoh nyoe meugeuceurita bak lakoe geuh. Ai ho neuh. Di teungku nyan lhée malam meuturot-turot geulumpoe bahwa yueb bak kayée maté na dua boh tong. Saboh tong pirak, saboh tong méuh. Ka lheueh geujak si Kara uh geuwoe lom meunan jadi geujak. Meunurot droeneuh kiban? Geukheun bak lakoe. Geuseuôt lé lakoe ureuëng sampéng rumoh nyoe, "Hai, tabeudôh tanyoe, tajak ku kadang cit raseuki tanyoe bah geulih keulike dan." Geubeudôh ureuëng sampéng rumoh nyoe teungku geucok cangkôi geujak ju dua ngon peurumoh. Watée geujak bak teungoh blang geuteumeung bak kayée maté nyan meugeukueh teuk. Geukueh. Hana deungoe nyoe. Ujeuen pih karu, droeneuh tarek uroe pih karu. Nyang na neuba aneuk miet neupeuseungab. Nyang seungab ngon dot neubi dot, nyang seungab ngon dik neubi dik. Watée neubi dot ngon neubi dik, hai tem seungab neucok neugiduek. Ha? Pane maté manok saboh-saboh umpung giduek aneuk hana maté. Nyang ka iba tong lom, lakée seudeukah, neujok ju nyan keu meulasah. Keu meulasah, keu meuseujid keu meulasah. Ha, neujok. Bukai lé. Enteuk nyoe teungoh neuceurita masalah rezeki. Enteuk tapuwoe keu ceurita mulod nyoe. Rupanya teungku di ureuëng nyoe geubeudôh geujak, nyang ureuëng-ureuëng sampéng rumoh ureuëng sufi bunoe, geubeudôh geujak, geujak kueh teuk, geukueh, geuteumeung dua boh tong. Watée geucok dua boh tong teungku teungoh malam dua ngon peurumoh geucab ban geubeuet tong dua boh, uma kok seunang até. Geukheun bak peurumoh, "Ci buka." Watée geubuka teungku teunyata saboh tong kala i dalam. Geubuka saboh tong teuk uleue i dalam. Saboh tong kala, saboh tong uleue. Keucewa ureuëng buka nyoe teungku, palak geuh, geukheun lé ureuëng buka nyoe. Nyoe basa geutanyoe teungku lang ma geuh. Sulet that teungku nyan. Geupeugah méuh i dalam. Rupanya bak geupeugah nyoe, nyoe basa geutanyoe teungku lang ma geuh. Sulet that teungku nyan. Geupeugah méuh i dalam. Rupanya bak geupeugah rezeki, padahai meunyoe jadeh tacok, jadeh habéh rezeki teuh. Uleue ngon kala i dalam. Bum geutôb tong. Geukheun bak peurumoh, "Beuyak tawoe." Geukheun peurumoh, "Ya teuk, cok tong saboh i gata. Lôn saboh." Geuseuôt lé peurumoh, "Keupeue tapuwoe teuma uleue ngon kala, peue keupeue puwoe tugaih gata? Tatiek ateueh rumoh ureuëng malém nyan." Geucok tong ngon nyang dua boh tong nyang uleue saboh kala saboh teungku geuék ateueh bak kayée manyang sampéng rumoh ureuëng sufi nyan. Dari ateueh u ateueh bak kayée geudong geulambong ateueh rumoh, bum geutiek dua boh tong u dapu rot. Teuma rumoh jameun teungku ka hana bubong seng. Geureubam-geureubum rot tong dua boh keudeh u dapu. Watée meugeureubeum raya that teungoh malam, di ureuëng inong sufi nyoe teungku geupeugah lakoe geuh, "Bang, hana kuteupeue meugeureubeum raya that lam bak dapu." Geukheun lé lakoe, "Ci jak kalon." Watée geujak kalon teungku rupanya saboh tong méuh, saboh tong pirak. Geukrieb ubé raya geupeugah bak lakoe, "Bang, nyang saboh tong méuh, nyang saboh tong pirak." Geuseuôt lakoe, "Cok." Nyan kheueh wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Rezeki langét, kon di bumoe. Nyan ata langét rot, cok. Teuhah babah peurumoh. Geukheun lé ureuëng sufi nyan, "Beutateupeue lé gata, nyan tong nyan saboh tong kala, saboh tong uleue dalam. Ka lheueh ikueh lé gob, tapi kon rezeki gob, beuh, rezeki geutanyoe maka trok u rumoh tanyoe." Nyan. Maka ateueh dasar nyoe Teungku, lôn tuan uroe nyoe insya Allah yakin that-that keu rezeki lôn geutanggong lé Allah. Panitia saat nyoe mugreb geutelepon lôn sang 70 goe na ku. Hana kucok HP ku, geucok HP keudroe ku. Tinggai ku, meunyoe rezeki lôn teutam ku. Bupanya trok keunoe bibit rezeki lôn. Awaknyan meusidroe hai jeuet pajoh khauri lam trok lôn. Pakon rezeki lôn geutuléh inoe. Nyan, meunyoe meunan rezeki geutanyoe ho nyang tajak, teutab rezeki geutanyoe. Maka nyoe keu lôn peugah bunoe tapeugét khanduri blang, nyan tanda syukur keupada rezeki kareuna geutanyoe ureuëng meublang, geubri rezeki lam blang Tuhan. Maka tapeugét khauri bunoe, baca doa lagée lôn peugah tanyoe, "Allahumma in kana rizquna fil ardi ya Allah fakhrijhu." Oh Tuhan, meunyoe rezeki kamoe di bumoe ya Allah, fil ardi, dalam bumoe, fa akhrijhu, neupeuteubiet. Wa in kana fis sama'i fa anzilhu, meunyoe langét neupeutreun ya Allah. Wa in kana qalilan fa katsirhu, meunyoe niet neupeulé. Wa in kana ba'idan fa qarribhu, meunyoe jaoh neupeutô ya Allah. Geutamah hai Teungku Imum, "Wa in kana haraman fatahhirhu." Meunyoe hareuem, neupeuhaleue, ya Allah. Nyoe nyang bék salah boh makna. "Wa in kana haraman," meunyoe hareuem, neupeuhaleue, ya Allah. Bék sampai watée neukheun nyan, jak drop bui. Hai teubak bui hareuem. Le ureuëng na nyang geudrop bui, geumat bui, "Wa in kana haraman." Nyoe ka hareuem, ya Allah. "Fatahhirhu, fatahhirhu, ya Allah." Neupeuhaleue, ya Allah, neupeuhaleue. Nyan maté geutanyoe, maté bui-bui han ka haleue. Teuma peue cit makna "wa in kana haraman", meunyoe hareuem neupeuhaleue? Meunoe Teungku, geutanyoe jak u blang beda ngon ureuëng jak u neuheun. Ateueng neuheun ubé-bé raya Teungku jijak moto, ateueng blang meuhonda jijak. Watée tapula padé Teungku cukôp rapat-rapat ngon binéh ateueng. Padé gob watée masak angén reubah lam blang tanyoe. Atawa padé geutanyoe leubah lam blang gob, meumeucut-cut teuh padé. Watée takeumeukoh Teungku sab nyan, geutanyoe ngon sadeueb tateumok, sab tateumok, meutarek ata gob dua boh mu ka itamong lam sinibai geutanyoe. Nyan ka hareuem ku. Geutanyoe ka hana taturi lé nyang teuh ata gob. Nyan keuh nyang model lagée nyan tapeugah bak Tuhan, "Wa in kana haraman," ya Allah, kadang roh ka hareuem, "fatahhirhu," neupeuhaleue, ya Allah. Roh padé gob dua bak lam sinibai tanyoe. Nyan lagée nyan peugah, bék "wa in kana haraman" sadeueb itamong lam blang gob. "Wa in kana haraman fatahhirhu." Nyan kan fatahhirhu, patah takue dipoh lé gob. Bék ôk jih sagai. Meunyoe meunan, ureuëng jak u blang geupeugét khauri blang, ureuëng geubloe rumoh barô geupeugét khauri rumoh barô, ureuëng nyang na dara barô geukhanduri keu dara barô geuh. Hai peugét meukawen keu khauri dara barô. Ureuëng jak u laôt geupeugét khanduri laôt. Neu ureuëng jak u laôt sithon-thon sigoe keu beue geusi. Nyang hanjeuet khanduri keu laôt. Nya, kan bék ôk sagai jih. Beda Teungku, meuseujid ngon keu meuseujid nyan beda. Meusti sidroe ureuëng geuwakaf, nyoe tanoh lôn, lôn wakaf meuseujid. Meuseujid, nyan meuseujid payah peugét meuseujid nyan. Hanjeuet peugét laén. Hanjeuet peugét meulasah nyan. Uroe nyoe keu le that di Aceh, meulasah peugét keu meuseujid dudoe. Watée ka gét meulasah dudoe ka balek keu meuseujid nyan hanjeuet. Han patéh Teungku jak lom bak-bak tu jih Teungku jak. Hanjeuet balek nyan. Meunyoe tabalek, nyan dosa. Soe dosa? Panitia nyang payah tanggong dosa. Nyan rampok kira. Sebab geuwakaf keu meulasah, keupeue jak peugét meuseujid. Ji wakaf meunurot isyarat lé si wakif. Meunurot ureuëng nyang wakaf, ho isyarat. Meunyoe geupeugah keu meuseujid, keu meuseujid. Nyan hanjeuet balek-balek wakaf. Wakaf nyan maté, Teungku. Wakaf lam Quran kan teudong, meusti kan? Meusti tawakaf, ka maté. Nyang keu wakaf maté, maté pat nyang peugah inan ju. Nyan meunan. Bék balek-balek jih. Maka hadirin yang berbahagia, nyang keu teungoh lôn peugah tanyoe, tapeugét khanduri keu laôt. Ha, meusti meunoe, lôn peugah keu meuseujid meunoe. Wakaf nyoe meuseujid. Na ureuëng geuwakaf keu meuseujid, nyan beda. Nan tu'oh wakaf keu meuseujid. Ureuëng na bak-u, na bak-u geukheun, nyoe bak-u nyoe lôn wakaf keu meuseujid. Nyan makna jih hasé woe keu meuseujid. Kon bak-u nyan keu meuseujid, bék jak dong seumayang Jumat teuh bak-u teuk. Na muphom meuta lôn peugah, na meucawa bak lôn peugah lé. Ah, nyan beda kan? Wakaf nyoe meuseujid, tanoh nyoe lôn wakaf beu meuseujid, peugét meuseujid. Nyan payah peugét meuseujid bak tanoh nyan. Lôn wakaf tanoh nyoe keu meuseujid, artinya hasé woe keu meuseujid. Tawakaf tanoh blang nyang woe keu meuseujid. Bék jak seumayang Jumat bak tanoh blang, lam blang tadi. Ah, nyoe bak-u lôn wakaf keu meuseujid, nyang hasé boh u nyan woe keu meuseujid. Bék jak dong ureuëng azan ateueh bak-u teuk. Ya, meunyoe meunan khanduri laôt tanyoe. Sidroe ureuëng khanduri laôt, nyang hanjeuet khanduri keu laôt, nyan nyang hareuem. Meunyoe khanduri keu laôt, nyang model lagée di Bali keunan. Di Bali kan si keubeue-keubeue cok keubeue atau saboh, peuduek lam jalo tulak u laôt, nyan nyang cukup aneh. Keubeue tatulak u laôt, meu gampông hana pat meurot, pat tayue meurot i laôt. Meu gampông mantong ka iwek-wek keubeue na itoh jak, ka itipék bak gamba lé awaknyan, na itoh peugah lé. Ha, atau sie keubeue pasoe lam jalo tulak u laôt keudeh, nyan nyang hanjeuet ku. Nya model awak-awak Hindu lagée nyan. Meunyoe meunan tapuwoe teuh bak dasar bunoe, meunyoe meunan geutanyoe tapeugét khanduri Maulid Nabi berdasarkan syukur kepada Allah karena ka lahé Nabi geutanyoe. Dubna keuleubehan taperingati lahé Nabi. Nyang meusti teukeudi hanjeuet tapeugah. Ka. Cuba Teungku lop kitab. Nyoe ata na lam kitab. Meunyoe geutanyoe tapatéh keu kitab. Meunurot geupeugah lé Sarasukti, sidroe ulama Teungku geukheun lam kitab, "Man qasada maudhi'an yaqra'u fihi maulidin nabi, faqad qasada raudhah min riyadil jannah." Soe mantong nyang ikasat lam até jih, jijak bak saboh teumpat. Ya, lagée tanyoe malam nyoe, ya kan? Soe mantong jikasat lam até ijak bak saboh teumpat. "Man qasada maudhi'an yaqra'u fihi maulidin nabi." Bak teumpat nyan ibaca ceurita Nabi. "Faqad qasada raudhah min riyadil jannah." Sungguh ureuëng nyan ka geukasat geujak bak saboh keubon daripada keubon syuruga. Nyan. Nyang contoh lagée tanyoe bak tajak malam nyoe. Nyoe neujak i rumoh bunoe. Hai, watée neujak i rumoh keunoe peubuet neuh. Neujak kalon lôn. Rugoe. Rugoe. Meusti neujak neujak kalon lôn keunoe rugoe. Tapi watée neujak bunoe, kan ipeugah meunoe lé ureuëng peugah. Watée jak komentar seupôt. Kaum muslimin dan muslimat, kunjungilah beramai-ramai nanti malam di Cureh. Ada kami adakan dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati hari lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan disampaikan oleh singa podium saat ini, Teungku Abdul Wahid. Nyang teubayang singa podium mubiraya ureuëng. Awak komentar. Tapi beutateupeue lé tanyoe, nyan awak komentar nyan cukup raya pahala. Raya pahala. Bahkan nyan teumasok dakwah. Makna dakwah, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah." Ajaklah manusia kepada jalan Tuhan dengan kebijaksanaan dan dengan nasihat nyang gét. Pakat ureuëng bak buet gét nyan dakwah. Sidroe ureuëng tukang azan di meulasah atau di masjid, itu hakikatnya pendakwah. Peue dakwah geuh nyan? Geuhôi ureuëng bak seumayang. Hayya 'alas shalah. Nyan bahasa Arab. Meunyoe taboh ngon makna geutanyoe peue? Ya taseumbahyang. Ka meunan? Jak taseumayang. Hayya 'alas shalah. Ya taseumbahyang, bèk lé lam blang. Hai tantang nyoe tasambong ujong. Ka meunan, buya hai taseumayang. Meunyoe meunan kan pakat gob bak buet gob. Nyan pendakwah, ureuëng azan. Meunyoe meunan ureuëng komentar nyan, ureuëng dakwah. Ureuëng komentar keu dakwah, nyan dakwah. Nyan, pahala geubri lé Allah. Meunyoe ureuëng komentar keu bola, baki lé, nyan pikiran dia. Ureuëng jak pakat gob untuk nonton bola, keunan teuseupôt cit dia. Kepada pengunjung Sekulik Gundar di sore hari yang berbahagia ini akan berhadapan di kesebelasan antara dua kesebelasan Cureh Baru melawan Cureh Tunong di lapangan Cot Gapu yang akan diperkuatkan oleh pemain-pemain yang tak asing lagi, Marwan yang sengaja kami undang dari Pantai Raja dan juga akan diperkuatkan oleh Sopian yang berasal dari Kutaraja Banda Aceh. Saksikanlah di jam 3.4.30 hari ini di lapangan Cot Gapu, ya, dengan harga tiket 7.000 rupiah. Nyan ngon awak meu'en bola, awai awak komentar tamong nuraka. Hana beutôi? Meu'en bola aku raya dosa angku. Aku raya dosa. Awak bantu nyang jok lapangan meusti geubi tanoh untuk meu'en bola, nyan cukup raya dosa. Nyang bantu-bantu peugöt stadion nyan, uma aku raya dosa. Pakon ku? Sebab bak bola nyan maksiat rayeuk. Kok raya dosa bak meu'en bola? Nyang peurtama, ureuëng meu'en bola ipakèk luweue puntông. Na tom na ureuëng meu'en bola pakèk ija krông? Ho nyang ka ilham. Kecuali bak dayah meu'en nyan meu'en pura-pura kan. Awak sôk siluweue puntông, ureuëng buka aurat. Buka aurat dosa rayeuk. Buka aurat dosa rayeuk. I geutanyoe ureuëng inong ibuka ulèe beungèh teuh. Ureuëng inong sôk luweue puntông beungèh. Itanyoe agam tasôk luweue puntông. Ureuëng nyang sôk luweue puntông dosa rayeuk. Ureuëng nyang peubuet dosa rayeuk hanjeuet keu wali nikah. Pasék huköm. Meunyoe kon Pak Gurèe dum yub. Pasék. Iseuôt lé awak meu'en bola, "Hai Teungku, ulôn hana kupeunikah aneuk ku, gohlom na aneuk, gohlom kumeukawen." Hai, meusti teukeudi maté yah geutanyoe, adoe geutanyoe aneuk meukawen. Soe dong wali? Tanyoe agam. Apa nyang tadong tanyoe? Peue na reuncana hana peukawen adoe teuh? Gara-gara geutanyoe meutheun adoe teuh hanjeuet meukawen paki. Meunyoe teukeudi tapeunikah, ka tapeuzina adoe teuh. Han sah wali, han sah nikah. Imeuzina adoe geutanyoe gara-gara geutanyoe. Nyang keudua, nyan dosa ureuëng meu'en bola. Nyang keudua, umumnya ureuëng meu'en bola, bèk lé panitia, oh. Di panitia bèk sibok jih, tanyoe proses meunoe lôn kalon. Lagèe tanyoe meulinggai ureuëng chik di rumoh na. Ijak teuh gob jak Samadiyah, tanyoe sibok, neupiôh, neupiôh, neupiôh. Gadoh tanyoe, nyang peureulèe Samadiyah, tanyoe seubeuna jih ma, aneuk. Tanyoe leubeh mustajabah doa, tanyoe sampai woe jamé-jamé gét, neupeudi, neupeudi, neupeudi. Samadiyah tan meurumpok nyoe, tarkot panitia gabuek keudroe sampai han meudeungoe dakwah. Nyang peuduek panitia dakwah, seubeuna jih panitia pih duek beuteunang. Bèk sibok, sibok ngon péng, sibok ngon ie panitia. Peue sibok that. Bukai lé. Cit deungoe lôn peugah tanyoe. Nyoe dosa ureuëng meu'en bola. Nyang peurtama, meu'en isok luwa puntông. Nyang keudua, umumnya ureuëng seumayang, umumnya teungku, ureuëng meu'en bola hana seumayang. Hana seumayang. Nyang bubit lôn hana seumayang. Boh jinoe meu'en bola meusti dua boh ronde teungku, dua boh ronde meu'en bola. Imeu'en sidroe teuk siteungoh peuet meu'en, siteungoh peuet meu'en bola. Meunyoe asal pih siteungoh peuet nyan, siteungoh peuet lewat. Imeu'en bola awaknyan. Pajan ipiôh? Rab poh 6 leubeh, teungoh 7 piôh. Teungoh 7 barô iwoe na. Nyan lheueh teungoh 7 nyan poh 6 leubeh teungku barô pri poh 6 duek teutiek na lam lapangan. Nyang taeu awaknyan TSLD. Ibu tahu TSLD? Teuset lidah gitu loh. Teuset lidah. Lidah meulét-lét na. Bumbong karét lah abah, ya abah meureuja-reuja. Nyan tan seumayang. Ibu dah iwoe ék moto, péh-péh lom nyoe uroe nyoe cok piala, cit tan seumayang, péh bintéh moto geurubung, geurubung. Ide, oh ma, hebat dah. Tan seumayang tu. Alèh nyan judi paleng rayeuk main bola. Judi tu. Uroe nyoe Cina ateueh nama olahraga, meunyoe meunurot lôn teungku ubena olahraga mandum-mandum judi uroe nyoe. Nyang keujeuet lôn hana setuju meulimong teungku bak lapangan lam meuseujid, dikeue meunasah peugöt lapangan, nyan beuôt na setuju. Boh lapangan badminton, boh lapangan voli, nyan beuôt na setuju. Kon nyan. Maksiet keupeue dak beujampu teumpat ibadat. Imeu'en voli uroe nyoe. Jameun teuingat lôn manyak-manyak lôn na pernah lôn meu'en voli teungku. Meu'en voli jameun nam-nam droe dong. Uroe nyoe sidroe lawan sidroe meu'en voli. Cok uroe timang, gung, ipung, sidroe. Tapi keu yakin that-that kon meujudi teungku, beubi lôn meujudi nyan. Imeu'en badminton teungku. Bayeue-bayeue bola phon. Alèh nyan dudak bayeue-bayeue, iya kan judi cit. Meu'en bola sipak nyan cit judi rayeuk uroe nyoe. Watèe Piala Donya bak TV ci neuwoe malam. Poh 4 malam ureueng teuduek-duek nyan. Tuha muda bak keudè. Watèe teurawèh neutem lagèe nyan. Bak beuet neutem lagèe nyan meujaga. Beuet lheueh mugreb hana ureueng jak. Tapi meunyoe bola poh 4 malam teungku gawai keudeh geuéh, lagèe seumayang tahajud deh preh bola. Peureulèe beumeujaga malam. Poh 4.30, rab poh 4.30 leubeh barô abéh bola. Beudah woe, ka tan jaga suboh. Adak meutan ibadat malam teungeut, mungken na jalan geupeumeu'ah hai Tuhan. Tapi nyoe khusus tameujaga bak maksiet. Nyang keuhinan teungku bak bola nyan meutiek-tiek neukalon di uma nyan nyang ka hebat-hebat nyan. Meunyoe di Banda Aceh teungku nyan daerah peue keunan Simpang Surabaya nyan malam, masya Allah, hana tateupeue malam na ureueng. Péh meja ubé-ubé, oh, surak watèe ineuk lom, bum, lé meja karu. Nyang meunyoe beuet di meulasah, pèk-pèk ureueng mengganggu ureueng ibadat, keupeue raya that sumeng, mana? Nyan awaknyan surak bola, apakah neujak, nyan peugah mengganggu ureueng istirahat. Kadang di ureueng po keudè watèe deh, cit kana doa geuneuk tarek-tarek nyawöng terakhir nyang garai-garai surak. Oh, meusambong lé lam nyawöng tu. Teuka ineuk lôb bola, oh, ka meusambong lé lam jadeh lé lam geutarek lé nyoe sang karak-karak abéh. Geuineuk lôb lom, oh lé. Sampai teungoh hana jadeh maté, geudam deh ka seulamat iman geuh. Nyan nyang kaya-kaya teungku meujudi watèe musém bola nyan, sineuk neukunci moto. Nyan sineuk neukunci moto teungku. Sineuk neukunci moto. Oh, gasien lom, sineuk neukunci Honda. Na nyang gasien lom, sineuk neukunci tangen. Na nyang gasien lom, teungku hana kunci mantong, hana boh, lé teupeu hana kunci geudeungoe. Nyan lôn kalon na nyang model meunoe, teungku, seubab lôn meunoe. Jadi Banda Aceh lôn woe malam-malam teuh dakwah, nyan dari Meulaboh lôn woe. Meulaboh lôn peutimang keunoe Banda Aceh lôn, seuring lôn éh daerah Lam Peunurot, na dayah, saboh bak dayah nyan. Nyang malam lôn suet bajèe-bajèe, lôn sôk bajèe biasa, lôn jak duek sajan namiet muda nyan. Kalon ilôn, kalon nan kalon bola, gadoh kalon awak nyan ku. Hana turi lôn bai Banda Aceh, pane turi. Isurak macam nan nyang diteumeunak macam ipeugah. Duek tadeungoe keudroe teungku. Nyan na nyang bai tamong idong itumpang ieng, soe main malam nyoe? Real Madrid lawan Barca. Bereh, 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 bereh. Ya, teuh nyang Real Madrid na main si lé cek do droe, keuneuk main. Bak tanyong cek do lom. Sang-sang bak tanyong cek do nyan adoe ama geuh. Hai Cristiano Ronaldo, cek do nyang bawah nyan ka cek. Sang-sang ka adék mak. Ya, beres, beres. Nyan nyang paleng ju teungoh na eu barô meu'en, padum minét kamé, barô 2 minét. Paleng ukeue kiban sagoe nyan, na bulée, bak tanyong gob na bulée, sang droe geujeuet geupo. Tanyong kiban sagoe nyan na bulée. Na ka jeuet that kiban, peue ta JJI, JJI lom, saboh-saboh glah teh dingin. Nyang paleng ubeuet. JJI saboh glah dingin, uma teunang that até meuteumé JJI meutarôh. Na tateupeue nyoe, ié nyang tajieb nyang geupeugah keu manikam lé Allah. Geupeugah keu sperma. Geupeugah keu manikam, tabeudôh tawoe, taéh ngon peurumoh. Teungku, lôn gohlom na peurumoh, geukeubah lé Allah sperma nyan lam tuboh. Mani hana teubiet lagée jeumiet siat, Teungku. Nyoe kon bahasa gata lôn peugah. Tapi tabeuteupeue lé tanyoe, mani nyoe geukeubah lé Allah. Geukeubah lam tuboh geutanyoe. Watée tameukawen singoh, rhot manikam nyan lam rahim peurumoh jeuet keu aneuëk paki. Maka watée na aneuëk tanyoe paléh jih. Paléh that-that, tayue sôk bajée, tayue sôk rok beugét, bak dakwah ngon luweue ijak. Nyan bak dakwah ngon luweue ijak. Meunyoe bak dakwah jeuet jak ngon luweue, nyan dua uroe teuk maté ma ngon luweue kolor ijak. Maka geukheun lé ureuëng tuha jameun, "Seupo aneuëk paléh that, cit ié hana gét." Nyang keu nyan ié hana gét, item taroh. Nyang item dingin meuteurôh kan. Maka hadirin yang berbahagia, pengaruh that makanan dalam kehidupan. Teuk lôn peugah cerita trok bak Nabi ni, pengaruh ngon makanan. Maka hadirin yang berbahagia, lôn ulang bak that bunoe, meu'en bola dosa rayeuk. Judi paleng rayeuk bak meu'en bola. Nyang keujeuet tanyoe aneuk miet muda nyang na lapangan lam gampông, cangkôi ju keudeh pula sawét-sawét. Atau kuh kulam ju ho ketua pemuda nyang lapangan pakai kuh kulam, peulara lele jumbo. Hasil untuk bagi-bagi aneuk miet muda. Peugöt dalam gampông, peugöt meulasah. Ha, mana? Hai. Kesehatan itu hana meucéh ngon olahraga. Dum ureuëng olahraga sakét uroe nyoe, nyang hana olahraga sehat. Nabi Allah, sehat ka ngon awak olahraga. Memang olahraga penting. Tapi sehat nyoe ka ngon awak olahraga. Lôn tuan na lôn dakwah sang 30 thon ka. Adak ka 30, 25 thon na. Tapi sehat Nabi Allah. Paléng-paléng meunyoe na sakét ulée, sakét igoe nyang biasa. Tapi tiep-tiep malam kamoe meujaga. Tiep-tiep malam. Nyoe meunyoe neueu kalender, ipat na kalender lam moto lôn, lôn peuleumah, jeuet neufotokopi meunyoe hawa na. Ubena gampông na lam kalender lôn. Na jadwal dakwah lôn 150 malam. 4 buleuen, 5 buleuen, nyoe sampai keu buleuen 6 ka na jadwal dakwah. Nyan tiep-tiep malam kamoe jak, ku tiep-tiep malam jak meujaga malam, lôn ba moto malam. Nyang lôn woe dakwah, nyang lôn ba moto nyang pernah dari Banda Aceh, Teungku, lôn ba moto, lôn woe trok u Tualang Cut. Suboh, peureula trok. Tiep-tiep malam, Teungku Yusri Putéh, Teungku Mulyadi. Tiep-tiep malam meurumpok poh 3 malam mantong kamoe bak keudè, meunyoe nyan piôh hék, i matang inan meuduek, i keudè matang, rab ubena ureuëng meukat lôn turi. Rata lôn piôh malam. Tapi insya Allah, bukon nyang meunan kon ngon singoh olahraga jih sehat, sehat geutanyoe ngon wab dan ibadat kepada Allah. Bah istirahat peureulée, ceumangkôi-ceumangkôi ka. Bah malah bak seumayang olahraga jih. Rukuk beuleu, beutreb-treb rukuk, sujud beutreb bacut. Bèk geutanyoe meunyoe bak seumayang, sami Allah, sami Allah, Akbar, Allah, Akbar, Allah, Akbar. Pajan olahraga. Olahraga nyang kana hanco. Pajan teuma olah laén. Bukan hadirin yang berbahagia, ka? Tapuwoe bak that bunoe? Ya, puwoe bak that. Cerita nyoe teungoh tapeugah keu cerita lahé Nabi bunoe, syukur tanyoe kepada Allah, kan? Ha, syukur tanyoe kepada Allah, tapeugah. Soe Nabi nyoe, nyoe bunoe neu. Lôn puwoe bak bunoe, soe nyang takasad, takasad bak tajak. "Man qasada maudhi'an yaqra'u fihi maulidin Nabi faqad qasada raudhah min riyadil jannah." Tajak bak saboh teumpat, bak teumpat nyan na ibaca cerita Nabi, ya lagèe tanyoe. Na ureueng meudalaé, peue keu meudike tanyoe. Watèe tajak keunan na ureueng baca cerita Nabi, maka geutanyoe ka tajak bak saboh keubon daripada keubon syurga. Geupeugah lé Imam Syafi'i Yamani di dalam kitab. Imam Syafi'i Yamani sidroe ulama nanggroe Yaman. Ureueng saleh Teungku, maka lam kitab geupeugah haba nyan, keu ngon internet. Keu lagèe nyoe beu-beu peuék bak YouTube nyang ka abéh urusan. Manok paké pi bak YouTube peuék. Ureueng jameun geupeugah lam kitab. Sidroe ulama nanggroe Yaman geutuléh lam kitab, lam kitab Yanah. "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan, wa hayya'a ta'aman, wa akhla makanan, wa amala ihsanan, wa sara sababa li qiraati maulidir rasul, ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin, wa syuhada'i wa salihin, wa yakunu fi jannatin na'im." Soe mantong nyang peusapat ureueng, nya lagèe buet panitia malam nyoe. Nyoe buet ureueng gampông nyoe. "Man jama'a li maulidin Nabi." Peusapat ureueng kareuna maulud Nabi. Soe nyang geupeusapat? Ikhwanan, syedara geuh. Nyang peusapat syedara nyoe kan mandum kan peusapat mandum. "Wa hayya'a ta'aman. Wa akhla makanan." Tasediakan makanan dan tasediakan tempat. Nyang lagèe malam nyoe, walau ala kadar ka geupeugöt tempat. Geusediakan makanan, ini ureueng nyoe, kana mai droe laén pajoh mata lagèe langai. Pokok jih ala kadar kan kana. Ka geusediakan makanan, na boh apel, na boh langsat, na boh anggur, na boh salak dua boh, na tapé meuti kan? Nyan ka geuseudia. Leubeh-leubeh bunoe uroe cit nyan, nyan nyang leubeh utama cit, khup jai khanduri. Wa akhla makanan, wa amala ihsanan, dan peubuet gét. Ha, peubuet gét. Malam nyoe tameusapat-sapat nyoe sagai lahé ban saboh ma mandum. Taduek meusapat mandum nyoe. Wa ahya ta'aman wa akhla makanan wa amala ihsanan wa sara sababa liqiraati maulidir rasul. Sehingga ngon wak tameusapat nyoe meujeuet keu saboh seubab taceurita teuntang Rasul. Hei sidroe teungku, yue peugah ceurita Rasul. Nyan ba'asahullahu yaumal qiyamah. Akan geubangkét lé Allah bak uroe kiamat. Ureuëng nyang peugét lagée nyoe ceurita nyoe, nyoe lagée panitia ureuëng gampông nyoe, akan geubangkét lé Allah bak uroe kiamat ma'as sadiqin, beuseurta nabi-nabi. Ya, ngon nabi geupeusapat. Wasyuhada, geupeusapat ngon ureuëng syahid. Wassalihin, geupeusapat ngon ureuëng saleh-saleh. Wa yakunu fi jannatin na'im, tempatnya dalam syurga jannatun, ya, dalam syurga jannatun na'im. Amin ya rabbal alamin. Ya, meunyoe meunan hana sia-sia peugah khauri mulod. Bék yo teuh tamabeh teuh khauri keu Nabi teuh. Beurayeuk takhanduri. Rayeuk keu Nabi. Tapi bun teumpeue teungku han meumada ngon khauri nyoe mantong. Han meumada ngon khauri nyoe. Beuleubeh bak nyoe tabuktikan. Uroe nyoe cinta geutanyoe keu Nabi, bék cinta bertepuk sebelah tangan. Nan toh cinta bertepuk sebelah tangan. Lagée aneuk miet muda cewek lagée nyoe, bak HP nyang gamba bintang filem nyoe tuléh nan lom, bak HP nyoe, bak layar datar tuléh lom, "Cewekku yang caem." Cewekku yang caem, lom minta malam. Ah. Aduh. Oh, itu nyoe karu, ya bah kamu kuboh-kuboh, ya bah ka lagée rinso, di cewek limpam nyan mi dipeue droe can. Meusti jih Jakarta, tarok lasoe di Jakarta. Luna Maya jih lalée keudroe, tanyoe ka mabök, dinoe ka lagée sumiek keunong racun. Ijih cinta bék meunan. Kan lagée ikheun lé aneuk miet Malaysia, roh jih jameun keunan ikheun, "Demi cintaku padamu, ke mana ku ikut denganmu, walaupun harus berpisah jiwa dan raga." Ini meunyoe ka cinta, rela berpisah ngon raga. "Ke mana pun aku ikut denganmu." Oh, ya ijak jih tajak tanyoe. Nyan baru cinta. Meunyoe meunan cinta tanyoe keu Nabi, uroe nyoe bék peugah meunan mantong. Bék meunan ngon khauri nyoe. Peue cit mita péng jak bak Nabi. Pat Nabi? Di Madinah deh. Nabi di Madinah bak ulée meuseujid Madinah, hinan kubu Nabi, bak rumoh Nabi jameun. Hinan Nabi geupreh geutanyoe mandum, geupreh geutanyoe ureuëng Aceh untuk tajak keudeh. Tabeudôh tajak. Hai Teungku, meunyoe tajak u haji uroe nyoe Teungku meuhai that, Teungku treb that, 10 thon, 12 thon payah tapreh Teungku. Bék tajak u haji. Tajak u Meukah, tajak u Madinah. Man ka meunyoe ka u haji cit Teungku, bék tajak musém haji, tajak umrah. Tajak umrah, na ureuëng-ureuëng uroe nyoe geupeugah 26 juta barosa, ilôn malam barosa jih di Banda Aceh, meurumpok ureuëng Lhoksukon geujak seutur keudeh keuneuk jak umrah, lôn tanyong padum 26 juta Teungku. Lôn peugah ilôn na nyang 15 geuh, na cit Teungku, na nyang 15, na nyang 26. Nyan meunurot fasilitas bak taéh ideh. Hotel mewah ideh. Nyoe meunyoe 26 juta toe ngon Masjidil Haram. Meunyoe ngon Madinah 50 meter sagai Teungku ngon Meuseujid Madinah. Di toe nyan 26 juta. Alèh nyan hotel bintang empat. Nyang peureulèe, cuma itu nyoe keu nyan peureulèe tajak keudeh. Meulang broh jeuet taéh ideh. Taeu ju yaya 15 juta Teungku, pokok jih asai ka trok keudeh. Hana péng Teungku, kon hana péng kriet. Kriet. Lôn kalon awak Jawa di Masjidil Haram Teungku, nyan lôn tanyong bak awak Jawa kan lôn eu kadang-kadang meutuléh taturi awak Indonesia Teungku, ho nyang jak taturi rumoh Indonesia. Lôn kalon awak Jawa lôn tanyong, "Bapak dari mana, Pak?" "Dari Solo." Lôn tanyong rot uneuen, "Bapak dari mana?" "Dari Jawa Tengah, Jawa Timur." Ci neueu bak TV uroe nyoe Teungku, kon tahina awak Jawa, ci neueu bak TV. Awak Jawa Teungku nyan lam blang, ya, lam leuhop nyan. Icok igreumeue, i lam padé, i eu lam padé igaru-garu. Tapi tanyoe igaru nyan ngak gèt padé kon. Rupanya imita binatang halôh-halôh nyang lam blang nyan Teungku, ipeusapat, irah, igureng, ipajoh. Na taneueu bak TV. Geulunti ipajoh, tikoh ipajoh. Ipeugah keu bakso Jawa uroe nyoe. Maka uroe nyoe makanan-makanan keudeh Jawa Teungku ka ragu untuk tapajoh. Binatang-binatang ipajoh hana jiteupeue pajoh, tapi gob hana jiteupeue pajoh. Iho wara bijak. Malah nyang jak haji barosa Teungku nyang meusigoe ngon lôn, ureuëng gasien-gasien dum. Na ureuëng kok tuha, lôn lhèe-lhèe geujak haji, peurumoh geuh, aneuk geuh, lhèe geujak. Tatanyong teuk peubuet geuh di gampông, geumeukat eungkot ngon jerigen. Lam jerigen geupasoe, geuplah jerigen, geupasoe eungkot, geuba eungkot lam gampông, haji geujak lhèe geuh. Masya Allah, rôh ie mata teuh. Peurumoh geuh tukang peurabé leumo di gampông. Man meunyoe udeb di Bireuen nyoe, ureuëng uroe nyoe pimpinan rumoh han geutem jak. Ya peugah cit gohlom na panggilan Allah, neupreh innalillahi wa inna ilaihi raji'un baru jak. Nyan baru panggilan Allah. Beudôh jak jih. Nyang muda-muda, nyang na-na péng uroe nyoe, aneuk miet muda uroe nyoe di rumoh tanyoe Teungku rab lhèe-lhèe boh sapoe Honda. Leubeh-leubeh Honda aneuk miet muda leubeh nyoe lôn kalon bak jalan nyang bui-bui raya Honda ibloe. Nyang Honda Vixion, nyang Honda peue kan? Nyang Honda peue RX, nyang Honda peue nan Honda nyang ubé-bé raya, nyang padum yum saboh, trok 30 juta leubeh. Ubloe Honda nyan, jak ju keudeh u Tanoh Suci. Trok keudeh taduek ikeue Ka'bah taklik beuraya nyan. Beuraya taklik tampép-pép ju inan. Malée teuh teungku, han malée teuh awak Arab hana jiteupeue basa tanyoe. Peue malée teuh. Dan watée trok bak Ka'bah cit teuklik keudroe inan. Beuraya taklik, taduek ikeue makam Ibrahim nyang lam kawan ramé nyan, taduek tatunyok-tunyok teuh Ka'bah. Lôn kalon awak Nigeria nyan, awak kulét itam nyan, itunyok-tunyok teuh Ka'bah, ilée peue peugah tanyoe pih hana teupeue. Itanyoe kan jeuet cit. Taduek ju ikeue Ka'bah, tatunyok-tunyok teuh Ka'bah, beuraya taklik. Bék taingat keu dosa tanyoe, taingat keu Honda ju keudeh. Bak Honda ka lheueh tapeubloe. Peugah bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, ulôn kujak keunoe, nyoe kupeugah bak Droeneuh, ya Allah, Honda kupeubloe Honda. Honda nyang paleng kusayang kupeubloe. Nyoe kusayang keu Honda nyan, ya Allah. Nyoe kupeubloe lagée karab kulakée cekak mama ku yoh tabloe Honda nyan. Tapi uroe nyoe ka kupeubloe Honda nyan, ya Allah. Kujak keunoe, ya Allah. Karena panggilan Droeneuh, ya Allah, bak rumoh Droeneuh, ya Allah, kujak. Ka'bah Baitullah nyoe rumoh Droeneuh, ya Allah. Inoe teumpat mustajabah doa, ya Allah. Kupeugah bak Droeneuh, ya Allah, Honda lôn ka kupeubloe, bék neuseumalée lôn, ya Allah. Bék sampoe takuwoe u gampông payah kujak ngon tapak, ya Allah. Neubayeue Honda lôn, Honda lôn neubayeue, ya Allah. Tapi lôn han kutueng lé Honda nyan, lôn Honda Jazz neubayeue. Tayue bayeue bak Allah. Allah geubayeue, geubayeue. Hana peue ragu lôn geubayeue. Nyan. Kaya tanyoe geubri lé Allah. Hana peue ragu kaya teuh. Tawoe ideh kaya teuh. Ureueng nyang ka meutai-tai jak teungku. Abu payah peusi teungku. Tiep-tiep thon geujak, tiep-tiep thon. Moto Land Cruiser geuh. Land Cruiser di Aceh padum droe sagai ureueng laén. Itanyoe nyang hana tajak, bèk jak taék. Nyang ka dua goe, lhèe goe jak haji, nyang meutai-tai jak haji, moto cukup mewah, rumoh ubé-bé raya ju geubri lé Allah. Hana gasien ureueng nyan. Geusitu blang beuladeh nyoe, pane na gasien geuh? Sakét geuh, kaya geuh, sakét kaya nyan. Itanyoe sakét, abéh, mama payah tapeubloe. Hana peue ragu, jak. Nyan keuh bukti cinta, tajak u Madinah, tameurumpok ngon Nabi. Nyan, tajak meurumpok. Malah inan di Madinah, nyan meutuléh ubé raya kaligrafi bak ulèe meuseujid teungku i dalam, i dalam meutuléh, "Min baiti wa mimbari raudhah min riyadil jannah." Lôn ku karena meusak-sak likot gob lôn dong, salah lôn baca hana gob lôn meucut-cut that kaligrafi ka. Lôn baca, "Min baiti, min mimbari raudhah min riyadil jannah." Baiti mo kam culok ho laén tulisan. Rupanya jiseuôt lé awak Turki sampéng lôn, "Min baiti wa mimbari raudhah min riyadil jannah." Geukheun lé Nabi, di antara rumoh lôn dan di antara mimbar lôn nyang keu keubon syeuruga. Lôn tanyong bak awak Turki nyan, "Aina baitin Nabi?" Pat rumoh Nabi? Huna ipeugah nyan pat. Lôn tanyong, "Fi maqami hadza raudhah min riyadil jannah?" Bak tanyoe dong nyoe, nyoe keubon syeuruga? "Na'am," itu lé awak Turki, "Nyoe, nyoe," ipeugah. Oh, rupanya ka trok lam keubon syeuruga. Nyang keujeuet keubon syeuruga kan di akhirat na, nangko i donya na. Meunyoe lam keubon syeuruga na i donya uroe nyoe, peue that ka rata u akhirat lé. I donya na jak lé ata i donya. I donya lé tajak, insya Allah baru tateumeung jak ata akhirat. Uroe nyoe tajak aju bak Nabi, singoh insya Allah di akhirat Nabi akan geujak bak geuta. Nya meunan nangko, tapeuutang utang ureueng nyan teungku. Tapeuutang ureueng kaya teungku, bèk susah teuh. Nyang ya tapeuutang ureueng gasien. Tapeuutang Allah, tapeuutang Nabi uroe nyoe. Nabi ureueng kaya, Allah kaya. Tapeuutang Allah, tapeuutang, tapeubloe, tatanyoe tajak bak Allah, tayue bayeue bak Allah. Uroe nyoe tajak bak Nabi, tapeugah bak Nabi, "Ya Rasulullah, lôn ka trok bak droeneuh, droeneuh neujak seutôt lôn singoh di akhirat, ya Rasulullah." Nyan dak meuteumé tadeungoe geuseuôt, "Insya Allah," kheun Nabi. Sabab Nabi ka geujanji. Neukheun lé Nabi, "Man zarani ba'da mauti faka'annama zarani fi hayati, wa man zarani fi ba'da mauti faqad lahu wajabat syafaati." Soe mantong jak kunjong lôn óh lheueh maté lôn, kheun Nabi, ijak keunoe bak lôn, faka'annama zarani fi hayati, nyan saban lagèe ka ijak yoh udép lôn. Meunyoe jih ka lheueh maté lôn jak saweue lôn, nyan faqad lahu wajabat syafaati, wajéb keu jih syafaat lôn singoh. Nah, payah jak. Leubeh-leubeh teungku-teungku. Nah, teungku-teungku payah jak, teungku, neupeubloe peue nyang na ju. Meunyoe lagot balée, balée-balée neupeubloe. Ya? Meunyoe tanyoe han tatem jak, kiban tayue jak gob singoh. Ha, maka lôn nyoe uroe jih nyang cukup ragu lôn, sampai doa lôn geujaweueb lé Allah teungku. Hayeue that nyoe lôn peugah ceurita, nyoe lôn peugah kisah nyata teungku. Bak simalam lôn tuan woe dakwah gohlom na moto watée jameun. Lôn jak ngon moto sewa, lôn dakwah bak dayah Teungku Nasruddin Jeunieb. Nyang bak dayah Teungku Nai lôn. Teungoh malam teungku, lôn lheueh dakwah, ya intat lôn lé Teungku Sop, aneuk keumuen Teungku Nai nyang dakwah-dakwah. Ya intat lôn bak terminal watée nyan, roh meuseutôb moto woe di haji, musém woe haji. Nyoe kisah nyata lôn peugah. Ipeuék teuk lôn teungku, baroekon moto puwoe jamaah haji ka han ipeuék peunumpang. Tapi malam nyan ipeuék lôn. Ya, ni watée mustajabah doa. Watée ipeuék lôn, lôn duek i likot that teungku, ban lôn ék u dalam, lôn eu ka jamaah haji mandum, lôn duek bup teuduek lôn. Lôn peugah bak keunet, "Lhée nyang kon haji." Bak keunet lôn peugah. Nyang kon haji supir ikeue droeneuh lôn. Laén mandum cit jamaah haji po, jamaah haji Aceh Timu. Ka teungoh malam lôn meusadeue bak kaca. Watée lôn meusadeue bak kaca, lôn peugah bak Allah, "Ya Allah, Nyoe bak woe ka roh lôn. Lôn han kutem ya Allah, beuroh lôn bak jak. Nyan, maka lôn peugah meunoe hana mayang-mayang ngon Allah. Hana peutang-peutang ureuëng kaya Teungku. Allah kaya, peutang-peutang geubayeue. Lôn peugah bak Allah, "Ya Allah, nyoe bak woe ka roh lôn, beuroh lôn bak jak, ya Allah." Maka ipuwoe teuk watée nyan seumayang suboh Teungku daerah Rantau Panyang Bayeun. Beungoh trok u Langsa, watée trok u Langsa ipeutamong lam kantô wali kota Teungku, hana ipeutreun lôn bak jalan. Watée ipeutreun keunan ureuëng ka trok dum jak tueng syedara. Meucitôb dum itôb bageue lôn lam kawan jamaah haji Arab hana kutuho plueng. Nyoe kisah nyata lôn peugah, nyoe ka mayang-mayang. Malée lôn hana lôn tupat peugah, lôn cok tah lôn plueng watée nyan. Malée lôn. Malée lôn, lôn takot ikheun lé gob singoh, "Teungku Haji, Teungku Haji, Teungku Haji." Lôn peugah bak gob kon haji, hai patéh. Ipike lôn sigoe ngon jamaah haji kuwoe, aneh teupeue lôn kon kuwoe tanoh suci, kuwoe tanoh mirah. Tapi teunyata malée lôn geubayeue baroesa. Geubayeue lé Allah. Ata lôn meungadu nyan geubayeue lé Allah baroesa. Sehingga watée na péng lôn, lôn peugah, "Nyoe lôn jak haji kali nyoe rak jamaah Aceh Timu, han lôn jak rak Aceh Teumieng." Lôn di Aceh Teumieng, tapi lôn jak rak Aceh Timu. Lôn peugah, "Mudah-mudahan lôn jak rak Aceh Timu meureumpok lôn ngon ulama Abu Paya Pasi, kadang meusapat lôn ngon Abu Wahab Matang Peureulak, meusapat lôn ngon Walid Kama pimpinan dayah Darussaadah Peureulak, karena seuring that jak haji ureuëng nyan ban lhée geuh. Mudah-mudahan lôn meusapat ngon ureuëng nyan salah sidroe," lôn peugah. Rupanya watée lôn jak baroesa, ban lhée droe ureuëng nyan meusapat lôn. Saboh kama, saboh teumpat, saboh hotel lôn ngon Abu Paya Pasi, meusapat lôn ngon Abu Wahab Matang Peureulak, meuteumeung ék moto sigoe-goe jak Masjidil Haram ngon Abu Wahab Matang Peureulak bak woe, ngon Walid Kama di Mina, meusapat duek kamoe, Abu Paya Pasi teubayar ubena, ubena niet lôn ka geubayeue lé Allah. Laba that lôn droeneuh hom neuseumike droeneuh. Nyan, nyang keujeuet maka lôn peugah bunoe tidak perlu ragu, bék yo bacut keu Tuhan. Ubék ragu neuh, ubék yo neuh han geubayeue lé Allah. Nyang keupeubloe ju peue nyang na jak aju. Maka ureuëng-ureuëng nyang na péng jak keudeh. Bék ragu neuh. Neupeugah bak Rasulullah, "Rasulullah, ya Rasulullah, lôn ka trok bak droeneuh. Nyan droeneuh neujak seutôt lôn singoh ya Rasulullah lam padang mahsyar, lôn umat neuh." Nyan maka hadirin yang berbahagia. Nyoe keuh teumasok, keucuali memang ka hana péng bibi, memang bibi hana péng deuh, memang hana sapeue-sapeue na. Nyan keuh tajak lagée ngon dakwah lagée nyoe mudah-mudahan. Dan bék weueh até neuh cit, insya Allah, beuyakin, beuyakin, neujak. Bék meunoe teuh lagée teuh lé gob, "Droeneuh pajan neujak teunturi?" "Oh, ma Teungku, meunyoe keu niet, niet that Teungku, nyan oh." Nyan oh. Taturi ureuëng oh, ijih niet meunoe, cit nyang bak gurée empat, hai, empat na gurée dua droe, nyang geukheun lafai niet pakriban. "An-niyatu qasdu syai'in muqtarinan bi fi'lih." Ka meunan gurée? Niet nyan kasat sesuatu dan beserta ngon tiga buet, nyan kheun niet. Nyang geukheun niet seumayang pajan, lheueh tatueng seumayang tasôk bajée tadong, "Usalli fardadh dhuhri" meunyoe luhô, "fardal maghribi" meunyoe maghrib, Allah, nyan barô niet. Nyan barô niet. Meunyoe meunan niet beusigoe ngon buet. Itanyoe bék itanyoe lé gob. Pajan neujak tanoh suci, "Uma Teungku gurée, niet, niet that keudeh." Eutée na péng gadôh peugah depu. Meusapa lé péng BO, "Alah, pageue lôn peugah BO, insya Allah neujak." Niet peue niet, niet ék geuh niet. Meunyoe niet lagée nyan, jangan kau tanoh suci, mutanoh anoe han trok u Krueng Mané. Bék au tanoh mirah tanoh peugah. Ha, kiban cit, uroe nyoe peusapa ju péng-péng, insya Allah gurée. Pajan neujak droeneuh, insya Allah péng ka lôn pasoe. Nyan barô niet. Ha, meunyoe meunan nyoe hana jak uroe nyoe sulet, sulet. Adak teungku-teungku, nyang teungku nyang kana péng hana geujak, gadôh peugah gob sulet cit. Ka lawan ngon teungku, ka teungku malam nyoe. Kée pih teungku cit. Nyoe payah takheun sigoe-goe lagée nyan. Supaya ngat teungku-teungku pih beujak keudeh. Bak beda teungku meunyoe taeu dalam kitab ngon tapeubuet keudeh beda. Meunyoe tapeugah inoe keu nyoe, nyoe tawaf tujoh goe, beutateumeung plueng-plueng, ya. Meunyoe hanya lam kitab keu meunan cara tawaf, beutaplueng, beuseumangat. Meunyoe trok keudeh han teumeung plueng teungku, meutadang irôn lé gob, pajan aneuk plueng. Meunyoe musém haji ci, irôn ju keudeh, tinggai peuteun-peuteun droe sagai, peutipak, peuteupat seutiur sagai tanyoe. Irôn ju lé gob, seupé ju lé awak Turki, seupé lé awak nyan peuteun sagai, bék teubiet keunteuet. Bukai lé, bék taceurita keudeh, peue taceurita, bék taceurita, pih kadang hana yakin droeneuh pih taneuk. Maka nabi nyang taperingati malam nyoe, soe nabi nyan? Nabi yang dirindukan jangankan manusia, nabi sendiri, nabi, indatu nabi. Hai nyoe peugah soe? Nabi Allah Adam pun merindukan Nabi Muhammad. Dumna rindu Nabi Allah Adam keu Nabi Muhammad. Sehingga dalam saboh sejarah, watée Nabi Allah Adam ka lheueh neupajoh boh khuldi, sehingga ka neupeutreun u donya lé Allah. Watée trok u donya, geumeudoa Nabi Adam, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." "Rabbana zalamna," oh Tuhan kamoe, kamoe ka meuzalém droe Mu ya Allah, "wa illam taghfir lana," meunyoe hana neupeuamphon kamoe, "lanakunanna minal khasirin," sungguh kami ini orang yang rugi ya Allah. Rupanya han sép ngon doa nyan geutamah lé Nabi Adam. "Allahummaghfirli bihaqqi Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Oh Tuhan, neupeuamphon lôn deungon keubeusaran, deungon hak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dak basa geutanyoe neukheun lé Allah bak watée nyan, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Pat taturi Muhammad gohlom lôn peugét? Geujaweueb lé Nabi Adam, "Ya Allah, lamma khalaqtani biyadika, manakala Engkau ciptakan diriku dengan tanganmu, ya Allah, dengan kekuasaanmu, fayanfukhu ruhi, maka manakala Engkau tiup akan rohku, wa rafa'a ra'si, aku angkat kepalaku. Pada waktu aku angkat kepalaku, ra'aitu fi qawaidil arsy, aku lihat pada tiang aras. Lôn kalon bak tiang aras, maktuban, tertulis di sana, 'La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.' Muhammadur Rasulullah meutuléh bak tiang aras. Alimtu, niscaya aku tahu. Nyang keujeuet lôn teupeue, ya Allah, na Muhammad. Bak tiang aras ka meutuléh, lheueh nan droeneuh, nan Muhammad nyan. Meunyoe kon Muhammad nyan manusia yang paling mulia, ya Allah, kenapa namanya tertulis di sana? Maka aku tahu, ya Allah. Geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta ya Adam. Benar engkau, wahai Adam." Nyan duek Nabi Adam geusangkot droe bak Nabi Muhammad nyang gohlom na Nabi Muhammad. Maka dalam satu sejarah yang lain neupeugah Nabi Allah Adam lam syurga pun, yang di dalam kitab Siyarus Salikin geupeugah, Nabi Adam pernah rindu geuneuk kalon nur Nabi Muhammad lam syurga. Watée rindu geukheun lé Allah, "Adam, beuet jaroe gata ban 12," geubeuet jaroe. "Angkat kedua ibu jarimu." Ya, hai, ma jaroe, ibu jari. Watée geubeuet dua boh aneuk jaroe meunoe, dua ibu jari. Geukalon teuk lé Nabi Adam nur Nabi Muhammad bak ukée. Bak ukée Nabi Adam geukalon nur Muhammad. Watée geukalon nur Muhammad nyan, geukeucup nur Muhammad lé Nabi Allah Adam ngon babah. Geukeucup. Maka geukheun lé Nabi Muhammad, "Siapa saja yang mengkecup dikala namaku disebutkan waktu azan," watée azan kan, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Tacok dua jaroe, takeucup lam babah, tasampoh bak mata, niscaya tidak akan mudarat matanya, tidak akan kena penyakit mata seumur hidupnya, dan tidak akan buta sampai matinya. Ya, kelebihan. Nan deungoe mi? Keudeh nyang tagoe jih nyang deungoe pajoh kacang, nan deungoe? Ka abéh deungoe mandum? Ka jijak woe. Nyan takai keu ileumèe. Nyan mantong neutem peubuet, ka beureh. Bèk hék jak bak dakwah, teupeue dan peubuet. Nyan kelebihan Nur Muhammad. Maka Nur Muhammad nyoe sampai neucok lé Allah neupeuduek bak Nabi Adam, bak dhoe Nabi Adam. Maka dari Nabi Allah Adam lah turun-temurun nur nyan, jipinah, jipinah, jiminah, jiminah nur nyan sampai kepada Abdul Muttalib. Akhirnya Abdul Muttalib bak saboh uroe geumeudoa bak Allah, aneuk geucukôp ramé ka. "Ya Allah, neupeulahé keu lôn saboh teuk aneuk agam." Rupanya lahé lah Abdullah. Nur nyang na bak Abdul Muttalib nyan iminah bak Abdullah, ka trok bak Abdullah, Nur Muhammad. Nyang keujeuet Abdullah menjadi seorang pemuda yang sangat cantik, cukup tari Abdullah nyoe. Teuh geujak lam seupôt peungeuh meucahaya Abdullah. Lam seupôt geujak peungeuh. Geuseuôt lé ureueng cureh, "Lakoe lôn pih lagèe nyan, Teungku. Ma pakon peungeuh lakoe droeneuh, geupakèk sentée ulèe malam geujak lhôk peulandok." Meunyoe nyan jak peugah hai dam dawa, abéh pulsa nam peucap. Abdullah hana payah pakèk sentée ulèe, peungeuh meucahaya. Pakon? Nur Muhammad ada pada dahinya. Sehingga Abdullah itu berakhlakul karimah, cukup gèt, sopan santun, sangat gèt Abdullah. Padahai Abdullah sajan ureueng lahé, sajan ureueng mabök geumeu'en, tapi han mabök Abdullah nyang geulahé Nabi tu. Nyoe nyang cukup aneh, sajan ureueng mabök han mabök. Geutanyoe uroe nyoe meubalek. Pabrik sabu-sabu i Medan, mabök ureueng i Aceh. Gob pula ganja, meuketupat pih di Kuta Canè, mabök ureueng di Cureh. Maka tanyoe kon aneh ureueng meuracon inong tanyoe mabök i darat nam peucap. Abdullah teumasok Nabi geutanyoe geupeulahé sajan ureueng mabök, Tuhan. Tapi han mabök. Sajan ureueng meujudi, hana roh meujudi. Geutanyoe meuseujid rot uneun dayah rawi, lalu kiek nyan lahé, agen sabu-sabu lahé. Agen ganja lahé, masya Allah. Ganja di Aceh baroesa na iteumeung lom, lé Medan iteumeung, iteumeung, iteumeung bak koran. 2 ton iteumeung. Utan ini, ini bang 2 ton. Lagèe bantuan pemerintah hai pula ganja. Pula ganja lagèe semacam na pengumuman, pengumuman kepada seluruh masyarakat, mari dalam rangka menyambut hari ulang tahun Aceh, mari kita sama-sama tanam ganja. Tentang meunan pengumuman. Nyan meunyoe duduek nan pula ganja, han teupeue lé, ku ka duduek 2 ton, 2 ton pula ganja. Ku tak jai-jai iteumeung ganja. Pernah iteumeung lhèe 10 hektar watèe nyan di daerah Seulimum, kan iteumeung uroe jih. Ku 10 peue 12 hektar. Meunyoe duek nan ureueng pula ganja i Aceh, meunyoe sangkira hana soe teugah-teugah lé ukeue, han teupeue lé, ku ta mandum ju. Ka pengumuman resmi ju sang. Nyang teutakot ukeue kan, teutakot, hai teutakot, iyo teumeunoe na. Karena mandum-mandum piep ganja Teungku ka keu gubernur tukang bi lahan untuk pula ganja. Bupati tukang mita dana. Camat tukang mita bijéh. Hai meunyoe ka ureueng piep-piep ganja dum, teuntèe ureueng-ureueng nyan tapeuduek keu camat ukeue. Ka hana meusoe peuduek lé, cit ka piôh gajah mandum. Nyang gura nyang yo teulom watèe tajak seumayang tarawèh. Teungku imum geubeudôh, geukheun teungku imum sigohlom taseumayang tarawèh. Tarawèh malam nyoe teutap 20 rakaat, sigohlom nyan tapiep nyoe lé dua boh am sapo. Lheueh piep bakong dua bak sapo seumayang tarawèh nyan kon 20 rakaat, 200 rakaat seumayang. Nyan ciplai that ulèe ju seumayang ju. Nyang gura meunoe keu kon keudeh u barat, u timu mandum keu. Bukai lé. Nyoe nyang aneh that bak ayah Nabi neukalon. Lahé sajan ureueng mabök, han mabök. Masa jahiliyah nyan teungku iseumah patong beurhala, tapi Abdullah hana roh. Nyoe keuh nyang luar biasa nyoe. Maka meunyoe taeu pakon Nabi Muhammad gèt teungku, peungaroh nyang peurtama ureueng syik gèt. Nya, jadi peungaroh dalam kehidupan nyoe nyang peurtama ureueng syik gèt. Maka sampai teubiet hadis Nabi, "Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah fa abawahu yahudanihi au yunasranihi au yumajjisanihi." Aneuk nyang lahé nyan mandum putéh gleh, bak ma ngon yah tukang Yahudi ngon Nasrani. Peungaroh that ureueng syik. Abdullah karena beliau berlemah lembut, akhlak mulia, sopan santun Abdullah, dan pemalu Abdullah. Meusti dikeudi ureueng ramé-ramé geuh nyang geugeusé geujak ho laén. Maka karena gobnyan gèt that geujaga droe geuh, meumeurumpok teuk peurumoh geuh. Soe peurumoh? Itulah Siti Aminah binti Wahab. Aminah pih teumon nyan teungku. Seorang wanita cantik, berakhlakul karimah, ahli nyan yang menjaga sopan santun, beradab, tidak pernah membuka aurat, nyang meurumpok peurumoh. Pakon? Karena Abdullah gèt nyan meurumpok peurumoh. Nyang keujeuet umumnya dalam kehidupan geutanyoe geupeugah lé Allah, jodoh geutanyoe sering lagèe nyan teungku. Menurut profesi tanyoe agam geukirém jodoh itu. Meunyoe tanyoe gasien teungku payah that untuk tarumpok peurumoh beukaya, han mungkin. Ha ni, kan seimbang dalam hidup. Ureueng kaya pasti meukawen ngon ureueng kaya teungku. Aneuk menteri teungku nyan hai peukawen ngon aneuk tukang becak. Aneuk menteri meukawen ngon aneuk menteri, atau paleng kurang aneuk menteri ngon aneuk presiden meukawen. Meunyoe aneuk bupati teungku, paleng-paleng aneuk sekda peukawen. Aneuk camat teungku, nyang aneuk camat, tapi camat keu meungon aneuk keuchik kalau nanti geutem peukawen. Di keuchik ngon aneuk sekda meukawen. Menurut nyan, ci neu lôn peugah lé meunoe. Ai, umumnya peugawée ngon peugawée meukawen. Ka nyan? Nyan peugawée kon ngon peugawée. Meunyoe guru meusti peurumoh guru TK, nyan lakoe geuh teuntra adakala. Ataupun lakoe geuh nyang bak rumoh sakét keureuja. Meunyoe peurumoh bak rumoh sakét, nyan lakoe geuh bak kantô keureuja. Meunyoe peurumoh geuh guru SD, lakoe geuh nyan paleng kureueng kantô, meusti keupala SD peurumoh geuh nyan lakoe geuh bak kantô camat atau cit camat lakoe geuh. Maka umumnya lagée nyan, bidan desa meukawen sabe-sabe rumoh sakét. Seprofesi buet Tuhan. Ureuëng meukat méuh teungku meukawen sabe-sabe ureuëng meukat méuh. Ureuëng meukat ija sabe-sabe meukat ija, nyan seprofesi meukawen. Meunyoe meukat gulée, sabe-sabe meukat gulée. Meunyoe meukat kacang, nyan lé ngon soe meukawen. Hai meunan menurut nyan. Aci neu, peutani ngon peutani meukawen. Nyang meunyoe ureuëng tulak moto meu, teungku peurumoh geuh tukang seumula bagoe. Hai teuntée sabe-sabe jak u blang. Ureuëng jak u laôt, lakoe tukang jak u laôt, peurumoh tukang bui pukat. Lakoe geuh tukang jak peutani pula pisang, peurumoh tukang meukat krepet. Ci neujak bak ureuëng meukat krepet nyan, inong neutanyong lakoe droeneuh bak kantô teuh neukeureuja meutam geudampa. Peue bak kantô, ma neuh bak kantô nyoe. Meunyoe peulakoe nyan bak kantô, hana mungken nyan meukat krepet. Maka meunan geupeugah Tuhan, meunyoe ureuëng na beuet, nyan sabe-sabe na beuet meukawen. Walaupun sigoe-goe na geubalek Tuhan lam kawan, tapi umumnya lôn peugah bunoe lagée nyan. Pengusaha ngon pengusaha meukawen, artis ngon artis meukawen. Ya, artis ngon artis meukawen. Walaupun uroe nyoe na balek-balek artis dudoe ka meukawen ngon pengusaha, nyan ka lheueh keucewa, ka lheueh keucewa sabe-sabe artis. Ka lheueh meucre-meucre dudoe, hai tajôh lé meukawen ngon pengusaha. Nyan artis jak lakée meukawen ngon tanyoe, hai tem, hai tem. Lôn ka lheueh kujak u Jakarta yue lom. Nyan. Hai lôn ka lheueh jak dakwah trok u Jakarta. Di Cikupa, di Bogor, di Tangerang kan, Cikupa, di Leuwiliang Bogor, nyan di Klender, di Bekasi, nyan di daerah Depok, di Pondok Gede, nyan. Ka lheueh lôn tuan jak kok. Piah lagot tanyoe keudeh, ya Allah, keudeh, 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 ucureh, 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 nyang keunan. Meunyoe cureh nyang lagot, jangan doh jak lé berarti. Bukai lé. Nyang na geupeugah meunan geupeugah Tuhan. Jadi meunyoe geutanyoe saleh, geukirém peurumoh salihah lé Allah. Ma meunyoe lakoe ka saleh peurumoh salihah, teuntée lahé aneuk salihah dan salihin ju dudoe. Nyang lahé keudroe. Meunoe ci neueu, manok teungku manok, na meukawen ngon iték. Hana, manok teutap ngon manok. Na tom neueu droeneuh bui meukawen ngon mi na? Hana. Hana. Walaupun selingkuhan teutap sabe keudroe-droe, sabe-sabe bui. Dak meudeh sigaga bui ka selingkuh ngon mi na han. Meungon kaméng han, teutap sabe-sabe bui. Maka meunan ju Teungku, meunyoe manok ngon manok, teuntèe lahé aneuk manok. Nyan ka hana payah teumiké. Meunyoe ma jih iték yah iték, lahé ju aneuk iték. Ma meunyoe ma jih bui yah bui, lahé ju aneuk bui. Meunyoe ma jih saleh yah saleh, aneuk saleh ju. Saleh, insya Allah saleh. Satu contoh nyang paleng toe lôn peugah. Aneuk peunyanyi neukalon, aneuk peunyanyi, aneuk nyang bak TV nyan, aneuk Pasha Ungu keunan. Pasha Ungu na di pat gampông? Alah lewat Gurugok nyan. Pasha Ungu. Manyak ka jeuet meulagu. Pakon jeuet meulagu? Yah tukang meulagu. Aneuk Uya Kuya manyak ka jeuet main sulap. Ayah peumain sulap. Meunyoe meunan, meunyoe yah hana seumayang, ma hana seumayang, nyan hana payah tayue aneuk seumayang. Pakon uroe nyoe payah that tayue ureueng bak jak beuet, ayah that geujak bak beuet. Ayah na model ureueng tuha, Teungku, tacok taba meulasah, meusti malam Jumat na beuet, tacok taba meulasah, taikat bak tamè meulasah, lurôh. Nyan. Seubab jih meunoe jih. Contoh. Meunyoe cicém, Teungku, cicém, cicém, meusti tacok miriek saboh, miriek. Na turi miriek? Hana neuturi miriek, meusti seurindet, kana seurindet, meukat-meukat, ijo, kuneng, lagak. Neucok neupasoe lam ceuntra, neuboh makanan di dalam. Neuboh makanan di dalam. Walau fasilitas leungkap that, Teungku, ijih teutap ikab, Teungku, ikab puréh nyan. Ikab ceuntra, Teungku, jicuke-cuke balek, geurudang, geurudung, geurudang. Nyan padahai fasilitas leungkap, jih peureulèe teubiet, Teungku, han ék duek nyan. Nyan ka lheueh. Meunyoe kon bak teumpat droe han item, Teungku. Tapi tuan tacok keubeue saboh, Teungku, taba bak binéh kubang. Tacok ta-eu kubang, kok meuleuhop, Teungku, cukôp leuhop lam kubang. Tapeudong keubeue bak binéh kubang. Nyan hana payah kheun bak keubeue, dipersilakan bak keubeue lôb lam kubang. Hana payah persilakan, igrob keudroe lam kubang. Pakon? Karena kubang nyan teumpat keubeue. Bui, Teungku, hana payah taparoh lam uteuen, cit lam uteuen teumpat jih. Tapi nyang payah that nyoe, Teungku, neubeudôh neutot uteuen mandum, neutôb ubena rumoh, neulét bui, neubuka pintoe meuseujid, Teungku, neuparoh bui lôb lam meuseujid bui. Nyan han ilôb. Han ilôb bui lam meuseujid. Nyan ureueng-ureueng jipok lé bui, pakon cit kon teumpat droe meuseujid jih. Keupeue jak ba ju meuseujid? Nyang keujeuet ureueng han tem jak meuseujid, bèk neujak ba, Teungku, kon teumpat geuhnyan, geuhnyan lam uteuen cit. Ureueng hantom jak u meulasah, hék jak teunak-teunak dosa, teumantong cit kon teumpat geuhnyan. Mu meulasah tatulak rumoh geuhnyan, meunyoe geujeuet geulhah rumoh-rumoh geujak u laén. Keu alasan macam tu geuhnyan, ka raya that sumik, ka hana beutôi teungku nyoe, si nyan hana beutôi dong imum, nyan keu alasan geuhnyan. Padahai cit han geutem jak. Maka sulet that tanyoe nyoe. Tatanyong bak sidroe ureueng tuha, pakon hana jak droeneuh bak beuet u meulasah, na beuet malam Jumat. Alah, Teungku meutuwah, ilôn tuan nyan. Ha, ék theun sijuek, Teungku, asai ka malam ka sijuek, ék lé boh geuh. Nyan meunyoe geumeukat minyeuk, Teungku, meukat minyeuk, ban beungoh geujak cok minyeuk, ho, upaya meuneng. Geupakèk bajèe jakèt, suboh mantong daun-daun, geujak hana geusijuek ma geuh. Suboh geujak. Jak ba gulèe beungoh, beungoh ban beungoh jak, hana geusijuek. Di guru-guru ban beungoh, keu'uek manoe, ujeuen malam manoe beungoh, meucuk-cuk beungoh, beungoh tu manoe jak, jak mengajar, hana geusijuek, pakon meuseujid hai geujak. Tatanyong sidroe teuk pakon hana jak droeneuh jak meurunoe, ilôn tuan Teungku mata hana pat, droeneuh geuyue seumeubeuet peue geuyue beuet. Yue deungoe beuet peue yue seumeubeuet. Yue deungoe pane ngon mata, ka ngon punyueng neujak tu deh. Alasan nyan hana paih mata. Oh, kok raya. Oh, ureueng buta, ya ureueng buta. Cit ureueng buta. Meunyoe geujak mita seudeukah peunaboh nyan geujak. Uroe cukôp tadi ibahu lé aneuk geurumoh nyoe tamong teubiet rumoh nyoe jak rumoh jih lang blang. Geuba padé lom. Padé geugulam. Buta mata padé geugulam. Nyang meunyoe bak mita raseuki, meunyoe bak beuet, i sampéng meulasah, hanjeuet jak alah hai buta limpap. Nyoe nyang buta lagèe nyan lôn keumeung peugah. Kon beungèh lôn keu ureueng buta, buta nyan memang ka neubi lé Allah lagèe nyan. Kon beungèh teuh. Mungken dak geutanyoe mandum akan tareumeng rasa tanyan. Tapi bak hamba ibadat, meulasah nyang geujak. Hana soe ba keu Teungku bak mita seudeukah geuh, geujak, geurabang tungkat. BL moto gob geuturi. Nyang ku, na pernah sidroe ureueng buta geumat moto lôn, geuturi moto-moto. Oh, Kijang Innova 2012 ku. Oh, ma BK keu Teungku 401, BK, BK geuturi, geupap ku geuh. Geukheun lom, solar Teungku. Oh, ma trok bak solar geuteupeue. Lôn tanyong pat teupeue, raya that su bah. Habéh teupeue. Ha, pakon meuseujid han geutem jak, makon sulet. Sulet. Dan nyang sidroe teuk pakon hana jak meuseujid. Ilôn tuan Teungku gaki, Teungku. Asai ka lôn peucikok, hanjeuet peudeupat. Teungoh jak u meuseujid, inan peudeupat. Meunyoe bak jak meurunoe hanjeuet nyan. Meunyoe bak jak tulak moto meu-u lang blang siuroe geuwèk-wèk geulet-let moto meu-u. Nyan peue ka keubakaran? Oh, memang meunan karena ipasoe lam kamera. Buka. Ada lagu dangdut ke, kena cit biasa. Cit deungoe. Keujeuet dakwah malam nyoe, lôn bi pasoe lam kaset gawat dakwah. Macam keujadian. Ujeuen pih na, asap pih na, sateuk lhèe peue lom. Ka gadôh jamok kadang. Bukai lé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tagisa bak thot bunoe. Meunyoe ma ngon yah ureueng ibadat, insya Allah akan lahé aneuk-aneuk nyang gèt. Satu contoh nyang paleng toe lôn peugah, ha. Ha, aneuk, meunyoe nyang tem. Na tom neu droeneuh meunoe, na saboh rumoh Teungku, rumoh ubeuet. Rumoh bantuan tsunami nyang ka hana raya-raya Teungku. Rumoh bantuan konflik barosa ko BBO rumoh. Kama 2 meter siteungoh kali 3 meter. Lé tapeuduek teumpat éh ngon lemari, nyang jeuet buka pintoe bèk tamong rot jeunela. Tapi meunyoe geutanyoe até teuh lapang, Teungku, adak bak teumpat seumpet lapang. Keupeue geuman tanyoe taduek rumoh ubé raya meunyoe até seumpet? Adak ureueng inong cit nyang bak ureueng inong. Nyoe kan lagèe lôn peugah. Meusti rumoh ubé raya, sabé meupaké rumoh nyang geukheun hana kupeue keu rumoh raya nyan, mangat kuduek bak rumoh jambo khôp. Peunteng até beuseunang. Maka neukheun lé Nabi, Nabi pakon rumoh Nabi ka hana raya Teungku, tapi geuteubiet, iteubiet su lam rumoh Nabi. "Baiti jannati, rumahku syurgaku," kheun Nabi. Nabi tinggai lam rumoh lagèe lam syurga. Itanyoe ubé raya rumoh, AC dumpeue rata kama pakai AC, tapi iteubiet su dalam babah, "Baiti nari, rumohku neuraka ku." Keujeuet le ureueng agam sampai hai geuduek rumoh. TV ubé raya geubloe rumoh, tapi malam sapat bak keudè nonton TV nyoe. Tapeugöt kupi rumoh meutremoh-tremoh kupi, tapi kupi bak keudè cit ka meurasa, sikhan glah, sikhan uroe geuduek inan. Hai geuduek rumoh, pakon tai geuep rumoh geusakét até, geuneuk cre canggong. Aneuk miet kana peuet boh. Han geucre, mèt-mèt até geuh, udép lagèe lam peunjara geuh. Nyang keujeuet hadirin yang berbahagia, Nabi meunan nyan, rumoh ubeuet, tapi lagèe lam syurga lam rumoh. Walaupun hana pajoh sapeue. Nabi ka cukôp sering deuk. Sineuk aneuk kurma, na nyang watèe geuwoe Nabi, ban geuwoe geutanyong, "Na makanan?" Geujaweueb lé peurumoh, "Hana sapeue na, ya Rasulullah." Geujaweueb Nabi, "Meunan lôn, lôn puasa." Keujeuet puasa sunat, keujeuet, kon jeuet teuka jula Teungku taniet. Puasa sunat. Pi syarat bèk pajoh makanan lé yoh beungoh. Bèk lheueh beungoh ka lheueh Indomie peuet boh. Tanyoe cok uroe woe kiban, "Na makanan?" "Hana, lôn, lôn puasa." Jeuet mubuet ju bang. Hana karu rumoh tangga Nabi, cukôp seunang. Hana karu rumoh tanyoe wu karu hana pre-pre, di lakoe teumeunak siuroe lhèe goe nyan keu peurumoh ka lagèe jeuet ubat batuk peurumoh. Cit neukalon lôn meupeugah bunoe, meunyoe rumoh ubeuet até lapang Teungku cukôp seunang. Watèe mugrib, na saboh rumoh Teungku, rumoh ubeuet. Aneuk geuh ubeuet saboh Teungku rumoh. Iazan di meulasah. Bunoe iazan. Hayya 'alas shalah. Ci neuduek neubayang, meusti sangkira meulintèe droe lagèe nyang kiban. Nyang ureueng ka tuha, neubayang lom meusti aneuk droe iazan lagèe nyang kiban, han teunang até. Hayya 'alas shalah. Ikah nyang dara-dara cit keubayang meusti cewek ikah na iazan. Pane teubayang kah nyan, ikah teubayang cewek keu nyang panyang u lagèe hantu. Meunyoe iazan meulimong dan teubayang. Watèe iazan meunan ku, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Saboh rumoh geukheun bak peurumoh. "Hai ho teuh." Geuseuôt peurumoh di bak dapu bak mon. "Nyang pat ku bak mon." Peue tapeugöt? Teungoh kuteupeu seumayang. Bagah-bagah beuh tajamaah. Gèt, gèt, alhamdulillah, neupreh nyang beu siat teuk teungoh kuraki. Galak keu jamaah, masya Allah. Lakoe ka siap. Ka lheueh geuleueng tika-tika ngom lam rumoh. Geudong Teungku ka siap ngon bajèe tulok beulanga, ija krong tulok kanot. Hai biasa beulangong ngon kanot toto. Peurumoh rakwi. Geukheun bak aneuk lam ubeuet nyak, "Bèk karu-karu ayah ngon mamak teungoh seumayang beuh. Duek, duek nyak, duek nyak. Meunyoe na TV, peuleueng TV aneuk siat. Taseumayang, tapujoe Tuhan nyak." Beudôh ayah geudong, "Allahu Akbar." Peurumoh rakwi, "Allahu Akbar." Ibeudôh aneuk lam ubeut teungku idong di sampéng yah. Allahu Akbar. Abéh Fatihah. Abéh baca Qul huwallahu ahad, geurukuk ayah, Allahu Akbar. Di aneuk miet rukuk, Allahu Akbar. Iya tu yah. Sami Allahu liman hamidah. Aneuk miet sujud. Lheuh sujud bak tika, meu that yah ngon ma. Di ayah ikam pikiran nyoe, nyoe hana ibeudôh, ku sujud. Na rumoh lagèe nyan? Na? Na? Soe po rumoh? Nyang seuôt na, muka hana malèe. Moh meunyoe hana seumayang pane na. Ya ka rumoh nyang na seumayang, peue dak peugah le kan? Cit le tan seumayang pane na. Nyang lôn peureulèe peugah soe aneuk nyan soe peurunoe jih, na, irukuk, isujud, soe peurunoe kan? Ka hana geuyue. Tapi karena ma ngon yah seumayang. Nyan kan peungaruh that ureueng chik tu. Manyak ka irukuk sujud, mati tiep uroe nyan ipeubuet. Apalagi lheuh seumayang tu, geubeudôh ma khum bak teuôt lakoe. Lheuh meuseulaweuet-seulaweuet bak teuôt lakoe. Hai ho neuh. Teuôt lakoe nyoe pat aku. Neupeuamphon dosa lôn lahé batén donya akhirat. Ka 17 thon ka tanyoe tam rumoh tangga. 17. Kadang na nyang geupeugah ka 12 thon tanyoe meurumoh tangga, 12 droe ka aneuk miet. Hana teuntèe raseuki teuh. Hai raseuki tanyoe, hai 12 thon, 12 droe raseuki teungku. Hai na ureueng nyang 50 thon geumeukawén meusaboh hana aneuk miet. Kok cukôp le, eh? Cukôp le uroe nyoe keujadian, teungku, kôp trép geumeukawén hana aneuk. Payah geucok aneuk-aneuk gob. Inul Daratista aneuk jih payah ipeugöt tabong uroe nyoe. Itabong, itu nyoe tabong meunan, tabong gas rumoh. 1 miliar payah ibloe, baru na aneuk miet. Dum artis-artis hana aneuk. Mai tanyoe 12 thon, teungku, 12 droe. Extra jos barang. Bukai lé. Sidroe ureueng inong geucom bak teuôt lakoe geukheun, "Ho neuh bang, 15 thon geutanyoe ka tameurumoh tangga. Hana lôn tu'oh lom keuseunangan, hana lôn tu'oh lom lôn peubahgia droeneuh, kadang hana bahgia meukawen ngon lôn. Lôn hana lôn tu'oh lom nyang hawa droeneuh kiban, nyang seulera droeneuh pakiban. Droeneuh hana tu'oh seulera neuh teugaga sapeue." Jadi peugah masen, peugah bèk, bèk masen beutabeue, peugah tabeue, peugah kureueng that sira. Mangka dub nan treb ka lôn ngon droe, hana lôn tu'oh peubahgia droeneuh, ka rugoe lôn jeuet keu peurumoh bang, neupeumeu'ah dosa lôn bang. Masya Allah. Geugusuk bak ulèe lé lakoe. Meu'ah bak lôn, amphon bak Allah, gata beujeuet keu asoe syeuruga. "Ayyu imra'atin matat wa zaujuha radin anha dakhalal jannah," kheun Nabi. Bila maté sidroe ureueng inong meurumpok ridha lakoe, ureueng inong nyan tamong syeuruga. Syeuruga geutamong nyan mata syaa, teuh nyang mungken, teuh nyang galak droe. Di keulebihan ureueng inong teungku jeuet tamong syeuruga, piléh teuh nyang heuet droe. Beda ngon tanyoe agam. Tanyoe agam han jeuet piléh teungku teuh nyang geupeutamong, nyang keu nyan tamong ju. Meusti syeuruga tanyoe kan syeuruga meutingkat-tingkat tanyoe teungku. Daerah nyoe syeuruga padum boh? Nuraka tujoh, syeuruga lapan, kan ya? Ha, lapan boh tingkat. Meusti tanyoe meurumpok tingkat peuet. Nyan jeuet kheun, "Ya Allah, lôn tingkat limong." Geujaweueb lé Allah Taala, "Han jeuet, nyang keunan awaknyan ibadat pulan-pulan. Kah nyoe, nyoe inan juduek." Han jeuet dawa-dawa. Tapi ureueng inong jeuet teungku. Pakon? Karena tingkatan ibadat leubeh tinggi tingkat ureueng inong ngon ureueng agam. Ureueng agam saleh, ureueng agam dua boh teumpat. Dua boh taat nyang ka saleh. Taat keu Allah, taat keu Rasul, ka saleh ureueng agam. Tanyoe taat keu Allah, taat keu Rasul ka saleh. Ureueng inong taat keu Allah, taat keu Rasul. Tamah tamoh saboh teuk taat, taat keu lakoe, baru kira ureueng inong salehah. Maka lhèe boh tingkat nyang keujeuet hebat ureueng inong ngon ureueng agam. Maka ureueng inong saleh nyoe payah bak tamita. Sampai teubiet lam kitab, lam geukheun lé Nabi, nyang bak-bak janah na teungku buka, meutuléh nan, "Al-mar'atus salihah kal ghurabil a'sam." Ureueng inong saleh lagèe tamita aak putéh dua sayeuep. Nyan aak putéh dua sayeuep pat tamita uroe nyoe. Jangankan aak putéh dua sayeuep, aak itam hana lé Aceh. Aak nyan keu itam ku itam lheueh aak. Hana teumeung lé Aceh. Lôn tiep malam neuku lam uteuen lewat, lewat teuh lôn ék keudeh u Tangse, kadang-kadang yôh rak noe trok Takengon, lôn woe dari Takengon malam. Nyan keuh seuring that nyan bak lam gunong-gunong nyan. Tapi hantom lôn eu aak an saboh lé. Hi taturi aak, imusu jih aak. Watèe lôn pernah diundang Malaysia, lôn tuan dakwah Malaysia. Na lôn jak Malaysia teungku. Apa cut Teungku Faisal Hadi jeuet keu panitia jih. Teungku tanyong bak Teungku Faisal Hadi nyang ujong blang. Apa cut geuh nyan jeuet panitia di Singapura, di Kuala Lumpur di. Nyang watèe lôn dakwah di Malaysia, lôn éh di Pantai Dalam di Malaysia. Lôn kalon teuk di Pantai Dalam nyan bak binéh jalan cukup jai aak. Ateueh bak kayèe nyan aak mandum uroe. Lôn tanyong bak meulintèe Abu Idi cut, nyan nyoe aak nyoe bah. Lôn kalon watèe po aak, aak nyan keuh barô teumeung aak lom. Berarti teuingat lôn, aak nyang na di Aceh hana lé, ka habéh uroh paspor ka jak Malaysia mandum. Meunyoe meunan dum ak-ak itam payah tateumeung, apalagi ak-ak nyang putéh dua sayeuep. Meunyoe meunan nyang taneuk peugah untuk mita inong salihah nyan payah meureumpok. Payah that. Nyoe di Cureh nyoe tapeureulée keu inong saleh sidroe teungku payah tareumpok. Inong salah dua boh tronton na barang. Ya. Nyang keu payah that meureumpok inong salihah. Jadi meuhai that sampai geukheun lé Nabi, "Ad-dunya mata' wa khairu mata'iha al-mar'atus salihah." Donya nyoe hiasan, sigat-gat hiasan nyang keu inong nyang salihah, nyang keu payah that tareumpok hiasan nyan. Payah jih teungku. Lagée ureuëng mita batée lawét nyoe, nyang ureuëng uroe nyoe kan, oh, nyang teuh binéh jalan ka meutamong-tamong gadoh ata batée nyoe giok-giok, nyoe muda rezeki nyoe. Nyang geupeugah lom nyoe asai le péng lam kantong han susah. Nyoe le péng pane susah. Ah, geusok batée incin ubé-ubé raya, nyoe teugeulawa asai maté asai. Nyoe ipeugah nyoe gét that, nyoe ceumpaka putéh, nyoe ceumpaka madu, nyoe beulimbeng, nyoe, nyoe, nyoe. Pane batée nyang gét sidua neuk teukai. Nyang keu batée nisan bak ulée sineuk, bak aki sineuk. Nyan batée nyang na manfaat. Leupah batée jrat abang, tadi nyoe gét bang, nyoe giok asli. Nyoe neuasa ju keudroe neuh sineuk bang. Peudua bak ulée neuh tuléh nan-nan ju ilée bawai ngon ateueh sama dia. Nyan ka pungo ureuëng ngon batée lawét nyoe. Meugreb teungoh gob ibang teungoh meutamon bak uet batée nyan. Aku batée ya nyoe lagak that nyoe, nyoe, nyoe asli barang. Iyum 15 juta sineuk. Na nyang 15 juta ngon, na nyang 25. Nyan batée giok, geubloe 15 juta jak umrah, ma. Cukôp, kan sulet lagée lôn peugah bunoe. Ah, kan sulet that nyoe. Meunyoe keudeh han takarat. Maka hadirin yang berbahagia, tapuwoe bak thot bunoe cerita. Nyan Abdullah teungku meureumpok ngon Aminah. Nyang keujeuet lahé Nabi Muhammad gét, Abdullah gét. Rupanya meunyoe tanyoe gét, teungku geukirém keuluwarga nyang gét lé Allah. Rupanya, nyan meunoe. Supaya ngat meureumpok peurumoh salihah, na peureulée meureumpok peurumoh beusaleh, na peureulée beumeureumpok aneuëk beusaleh. Nyoe droe teuh nyang peurtama beusaleh, tanyoe agam beusaleh. Syarat geutanyoe ngat tareumpok ngat saleh, tanyoe teungku makanan peureulée peungaruh that dalam keuhidupan. Nabi neupeugah, neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malu salihah." Hai ureuëng meuiman, tapajoh lé gata beugét dan tabeuramal lé gata amalan nyang saleh. Yani awai pajoh dudoe beuramal. Itanyoe uroe nyoe awai amal, amalan peubuet laju, pajoh hana eu. Padahai pajoh peunteng that. Geupeugah lam kitab, lam hadih Nabi, lam hadih Nabi, jeuet teungku seutôt hadih nyan. Nyoe hadih ka tuwoe lôn matan ni ka tuwoe, tapi na hadih nyan. Geupeugah lé Nabi, sidroe ureuëng meunyoe ka ipajoh hareuem bila jih teungoh jibeuet. Nah, ureuëng beuet, ureuëng beuet geupajoh hareuem, Allah geubri bala lhée macam ateueh ureuëng nyan. Di antara lhée macam nyoe nyang satu pasti meureumpok. Pasti meureumpok. Salah saboh di antaranya pasti meureumpok. Nyoe ureuëng beuet beuh, ci deungoe, nyang na beuet, nyang hana beuet, hana peudeungoe, ripeue deungoe macam hana tabeuet. Meunyoe tanyoe teungoh tabeuet tapajoh hareuem, geubri bala nyang peurtama maté watée muda. Geupeumaté watée muda, ya Tuhan. Meusi teukeudi watée muda hana maté paki, meureumpok bala keudua. Bala keudua geupeugah lé Allah geutanyoe jeuet keu peumbantu ureuëng rayeuk-rayeuk, peumbantu raja. Meusi teukeudi, teukeudi, teukeudi teupeugah, tanyoe beuet nyoe, jeuet runoe tatamong jeuet keureuja bak kantô, tanyoe bak kantô jeuet keu peusuroh gob. Padahai tanyoe ka lheueh taseumeubeuet glah-glah 7, hidayah, ka glah 10 taseumeubeuet, tabeudôh tajak keureuja bak kantô jeuet keu peusuroh gob, jeuet keu aneuk buah gob, meuiboh-boh tato. Teungku, neupinah glah-glah nyan teungku ka trok jamé, bak tanyoe pinah glah. Teungku pinah nyan sigoe keudeh, teungku cok pulan nyan, teungku cok puléh, iboh atô tanyoe. Nyoe gara-gara ureuëng nyan geupajoh hareuem watée geubeuet. Sebenarnya ureuëng beuet Allah ka geujanji, "Yarfa'illahu alladzina amanu walladzina utul ilma darajat." Allah geuangkat derajat ureuëng nyan. Ureuëng nyang na iéleumé jeuet keu peumimpin gob, tukang yue gob, tapi uroe nyoe teubalek geuh nyan yue-yue lé gob. Nyan peungaroh hareuem pajoh lam watée beuet, watée geuteumé geubeuet. Peue ata nyang tapajoh nyan wallahu a'lam. Ingat-ingat keudroe. Meusi teukeudi bala nyan pih han meureumpok, bala nyang keulhée geupeugah lé Allah, geupeuudeb sajan ureuëng bangai. Nyoe pih cukôp hék. Geupeuudeb sajan ureuëng bangai. Paleng kureueng meusi tapeugah, geutanyoe teungku-teungku geupeugah jeuet keu geuchik lam gampông. Ureuëng gampông bangai mandum, nyoe cukôp hék udeb teuh. Ata ureuëng gampông peugah, hanjeuet tadeungoe tanyoe. Ata tanyoe peugah, pih han deungoe lé ureuëng gampông, keupeue jeuet geuchik. Ipiléh, ipiléh tanyoe, lé ipiléh meuteunak-teunak teuma tanyoe, meukuboh-kuboh teunak tanyoe. Bak-bak keudè peue geuchik, geuchik haram jadah. Nyang ureuëng nyan bak ipiléh jan leubo-leubo. Mangat keu lam uruek tabloh-bloh. Lé ipiléh tanyoe jak teunak-teunak tanyoe. Nyan keuh. Udeb ngon ureuëng bangai kok susah ngon hék. Itanyoe tapike meunoe, mangat that ngon ureuëng bangai. Pane nyang mangat? Ci neueu contoh lôn peugah ngon ureuëng bangai. Nyoe lôn peugah ngon mangat neuseumiké mantong. Ci neumeu'en bola, meusti bola badminton, meu'en bola badminton. Meunyoe droeneuh carông meu'en, aci neulawan ngon aneuk miet sigoe. Neupeudong aneuk miet ideh meusigoe, hantom imat raket, neujok raket bak jih, neudong droeneuh blah runoe nyang carông. Neupéh teuk, i droeneuh paih neupéh teuk jih, tung, jih tung mipéh keudeh ulée. Beudôh jak cok lé bola keunoe. Tanyoe pupah lé keujih, tung-tung lé keudeh lom, dak cok lé bola keudeh. Nyan imong blah goe, teungku ka teusét lidah teuh. Dudoe Abraham engkah lé nyan. Hai mele. Pakon lawan hana paih. Ngon ureueng bangai, tapi cidong blah deh beucarông, tanyoe blah noe carông ku. Tuap, tuap, jiseumih blah deh tacok blah noe, tuap, bak likot tacok, tuap, bam lé taboh. Nyan cit cukôp selera ku peuet boh set, tadong. Tapi meunyoe ngon ureueng bangai tum, tum, tum lé poh keudeh ka uncong rumoh gob. Ya cok lé bola cut, lé bola tapoh lé keunoe tum lé ka blah deh pageue lé. Ipèh lé teuka teuk kalang ié lom ka cok tik rakèe-rakèe, cok rakèe-rakèe ka. Nyan saboh contoh lôn peugah. Nyan bèk neupiké mangat udép ngon ureueng bangai. Ngon ureueng bangai sapeue tapeugah até. Tapeugah kitab, hai jih hana deungoe han jeuet kitab. Udang dawa man. Ka lagèe ureueng dawa mulod nyoe, han jeuet mulod bid'ah, buka pat kitab ka jih pitan kitab. Tapeuleumah kitab tanyoe pitan jeuet. Udang dawa ngon jih tacok, tasintop ilang lueng. Nyoe ka han jeuet peue dawa. Maka nyoe peungaroh Teungku kareuna pajoh hareuem. Alheuh nyan tapajoh hareuem, Teungku, ban tapajoh hareuem, makanan peungaroh, makanan hareuem, ban sigoe tapajoh meutiték lam até teuh itam. Jameun geukheun-kheun lé ureueng tuha jameun, aneuk miet bèk jieb kupi itam até, nyan kon. Nyan geupeungeut geutanyoe keuneuk jieb keu gobnyan. Dak meudeh bèk meunan cara geuteumeungeut. Pane jieb kupi itam até? Meunurot ahli medis, ahli keudoktoran, na dokto malam nyoe? Meunyoe meunurot ahli keudoktoran, aneuk miet Teungku cit göt tabi kupi. Aneuk manyang ubeut-ubeut nyan, kok göt bi kupi. Tapi bèk seuréng that cit. Neubi kupi beuseuuem bacut. Bèk seuuem that teusét lidah. Neupeujieb kupi seuuem. Tapi beukupi asli, Teungku, kupi takengon, kupi droe. Bèk kupi nyan, kupi mik, nyang kupi mik cukup bahaya, raya su aneuk miet. Hai kupi mik kiban raya su. Buka. Alheuh nyan bèk kupi Nescafe. Bi kupi keu aneuk miet. Anti step. Makna step nan teupeue meunyoe bahasa tanyoe sawan. Jok kupi keu aneuk miet. Nyang itam até kon kupi jih, peucit pajoh hareuem itam até. Ban kai pajoh hareuem Teungku nyan roh laju meupajoh laén lom laju. Hareuem jih meusambong ku. Meusambong hareuem. Aci neueu contoh lôn peugah, sidroe ureueng meunyoe ka meujudi Teungku, nyan ka mabök. Ban ka mabök, ka meuzina. Ban ka meuzina, nyan ka membunuh. Nyan sambong jih, meusambong. Buet hareuem. Contoh neueu, asai ka tapeubuet hareuem, teutok ju lé hareuem laén. Sidroe ureueng hana geumanoe junub, ureueng hana manoe junub, na geuseumayang? Hana. Hana ka meusambong. Ureueng ban hana seumayang Teungku, hana meudoa, hana meudoa, hana beuet Quran, hana seumayang, ban hana seumayang, ujong-ujong hana rhah ié. Nyang ureueng main bola hana rhah ié. Hana seumayang. Meusti tandeng bak lapangan, hana cit lapangan inoe, lapangan rayeuk kan. Meunyoe lapangan binéh gampông, lalang lom, toe uteuen bacut sakét, iplueng jih lam uteuen, itoh ju gok-gok dua gai, pe lu iplueng lom. Nyan supir-supir moto kon mandum Teungku, kon mandum. Tapi le nyan, nyang model hana seumayang ku. Idang bak jalan, ipeudang bak ban itu. Ibeudôh ipe lu, iék lom. Pakon neupeugah Teungku nyoe ata fakta-fakta lôn eu ngon mata ulèe. Sabab lôn ureueng jak bak jalan malam. Nyan gara-gara hana manoe junub, hana seumayang, ban hana seumayang, hana rhah ié, ban hana rhah ié, Teungku, hana beuet Quran, hana seumayang, ujong hana puasa, ban hana puasa, hana boh fitrah, hana, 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 hana ju Teungku. Nyang keujeuet, hareuem nyan persis lagèe tanyoe hu beusoe beurani, Teungku, tacok beusoe beurani, tahu lam kawan beusoe nyoe, ubena beusoe nyang jeuneh, beusoe iteugom beusoe beurani. Tapi meunyoe kon beusoe beurani, idang keudroe, kaca kuah, idang keudroe, hana iteugom beusoe beurani. Adak beubeurani that beusoe, kaca kuah, ijeuet teugom. Meunyoe meunan hareuem, iseutôt hareuem. Haleue, iseutôt haleue. Iseutôt haleue. Ban ka tapeubuet haleue, haleue aju. Sidroe ureueng geumanoe beungoh, geubeudôh seumayang suboh, ka na seumayang suboh, ka geumanoe junub, lheueh manoe junub, ka seumayang suboh. Lheueh seumayang, na meuratéb, na meudoa, ban ka na seumayang nyan, na baca Quran, ban na seumayang, na beuet udoe. Na, na aju, na meuseudeukah, na fitrah, na jakeuet bak geuh nyan, na aju. Tapi peungaroh hareuem bunoe Teungku gara-gara tapajoh nyoe. Haleue nyan han meusapat jih ngon haleue Teungku, haleue ngon hareuem han meusapat. Jameun geukheun lé ureueng Cureh, ureueng gampông nyoe, jameun that nyoe. Nyoe jameun, nyoe awai yue gohlom teuingat droeneuh dan gohlom teuingat lôn na teuingat. Hai mantong jameun that, dum na jameun mantong boh ubi keu bu, u keu eungkot, asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Ati treb that. Geukheun lé ureueng tuha jameun, "Aneuk, minyeuk ngon ié hai meusaboh beuh. Minyeuk ngon ié hai meusaboh." Ternyata ureueng jameun baru geuprediksikan minyeuk ngon ié han meusaboh. Ternyata hari ini survei membuktikan ié ngon ié hai meusaboh. Ié masén Teungku hai meusaboh ngon ié tabeue, han patéh. Meunyoe hana patéh gampông nyoe malam nyoe jeuet buktikan. Nyoe gampông nyoe masen peutabeue ie. Ie lam mon ngon gampông nyoe tabeue peue masen? Tabeue. Cicok bo, neuyue bo, beulhok. Beulhok neuyue bo, nyoe ie masen di miyueb. Meunyoe ka lewat lhok jibo, bisa masen di miyueb. Atawa meunyoe watèe ie masen, neuyue bo beulhok lom, ie miyueb pasti meurumpok ie tabeue. Maka bak binéh laôt sering that teumeung ie tabeue, watèe nunggu, bèk lhok bo. Meunyoe meunan ie tabeue kadang-kadang di watèe, kadang-kadang ie tabeue di miyueb, kadang-kadang ie masen di ateueh, masen ngon ie, masen ngon tabeue hana bersatu. Malah di satu versi on the spot, ya kan? Bak Trans 7, bak TV pernah dipeugah di Meksiko, nunggu, di Meksiko pernah ditemukan oleh penyelam di bawah laut ada sungai. Lam laôt di miyueb that na krueng ie tabeue. Meunyoe hana patéh lagèe lôn peugah malam nyoe bak aneuk miet muda nyang jih internet, neuyue tuléh bak internet, sungai di bawah laut nyoe ibuka na krueng miyueb laôt. Malah nyang aneh di Meksiko teungku na laôt geupeugah lé Allah teungku, geupeugah lé Allah meukoh laju meunoe sikhan teungku, blah rat noe ie masen, blah rat noe ie tabeue, sikhan dah keuthao ju. Cukôp seunang daerah nyan tajak u laôt teungku, wan tajak sab tatiek ie tabeue lé kap baci tabalah bom radé teugom lé turé. Hai kap, bom poi kap baci blah rat noe kan ngon cangguk dah kawé bom tabalah ré lah ie masen teugom lé turé kam tu meuraya lom tu. Hai siblah tabeue siblah masen kan cukôp mangat. Meunyoe meunan dum ie masen tidak bersatu dengan air tawar, apalagi halal dan haram, jauh tan, han teumpat jidua. Nyang keujeuet ureueng nyang pajoh hareuem teungku ban geupajoh mangat, mangat. Iseutôt lé hareuem laén, roh meupajoh lom, roh meupajoh lom. Nyang keu meunyoe tanyoe hana ileumèe teungku, tuwoe ta istighfar kepada Allah, tuwoe talakèe amphon, cit mangat laju bak hareuem nyan. Nyang ka lagèe ureueng lop internet. Meunyoe ureueng buka internet, selalu ipeungeut lé internet. Plak, tabuka. Ipeugah lom nyang leubeh meragukan, lop lom ukeue, buka lom, ipeugah lom, sangkin semakin penasaran. Meusti malam beungoh dak hana minah-minah na. Nyoe keuh meunan udeb lam donya. Ipeulalè, ipeulalè, ipeulalè. Ban ka tapajoh hareuem mangat, mangat keu hareuem nyan, mangat, leumah akai, leumah, leumah, leumah ata hareuem nyan. Roh meupajoh sabe itam, itam, kreueh até. Meukreueh até, watèe kreueh até, kreueh lidah. Nyan nyang cukôp yo, naudzubillah minha. Apa hubungan hati dengan lidah? Na hubungan hati dengan lidah. Cina, iman manusia ikrarkan dengan lidah, tasdikkan dengan ha ni. Teuma meunyoe até nyoe han ka kreueh teungku kiban ikrar lé lidah, ji ikheun lom lé lidah. Ité nyoe kan meunoe, "Asyhadu an la ilaha illallah." Nyan ikheun lé lidah. Iseuôt lé até, "La ma'bud bihaq illallah." Nyan ikheun lé até, hana Tuhan yang sebenar-benar sembah melainkan Allah. Ma meunyoe até nyoe ka kreueh, aku meukreueh di lidah, ma han jeuet ikheun. Nyang keujeuet watèe maté ya teuh. Karena le that tapajoh hareuem teungku watèe maté geupeucap lé teungku imum. "Asyhadu an la ilaha illallah," atau geupeuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah teusét lidah. Meuhan teujeuet takheun. Iteubiet su, "Ok." Nyoe teungku imum batat bacut kheun peue ok, ma keu ok. La ilaha illallah. Ok. Ngon mata teubli meunan. Lalu takheun ka keu ok, ok, ka keu ok keunan. Keumah ma keu. Tapi meunyoe tapajoh haleue teungku, di balik itu, asai tanyoe tamita haleue, Allah geukirém nyang haleue nyang leubeh luar biasa. Di likot haleue nyan na hikmah nyang cukôp rayeuk teungku. Allah hana buat sia-sia udeb. Sidroe ureueng jak mita rezeki haleue, meunyoe maté geuh geumeureumpok pahala syahid. Leubeh-leubeh jameun nyoe cukôp payah bak tamita haleue. Meunyoe kon talôn peugah teungku kalon lam kitab nyoe. Allah geukeubah bonus likot nyan. Malah na geukeubah rezeki nyang luar biasa meunyoe tamita nyang haleue teungku. Saboh cerita lôn keumeung peugah. Sidroe ureueng jameun cukôp saleh teungku, saleh that. Dalam keusalehan gobnyan teungku jangankan ata hareuem, ata syubhat hana geupajoh. Nan tu'oh ata syubhat. Syubhat ma bainal halal wal haram, di antara haleue ngon hareuem, reumang-reumang. Nyoe keuh nyang hantom nyang hana geutu'oh lé ureueng kadang. Sineuk lôn meupeugah nyoe antara haleue ngon hareuem. Reumang-reumang. Kiban contoh teungku, tanyoe tapeulara manok, ureueng sampéng rumoh tanyoe geupeulara manok. Manok biasa teungku meunyoe ka ineuk toh boh ikatot. Kakatot, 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 kakatot. Nyan tanda manok ka itoh boh. Keubeutulan manok geutanyoe ka ikatot, manok ureueng sampéng rumoh pih ka ikatot. Tabeudôh geutanyoe beungoh tasampôh broh bak leuen teungku. Meumeuteumeueng teuboh manok lam bak bungong. Nyoe soe po boh manok nyoe? Nyoe ka hana jeulaih. Taneuk peugah boh manok geutanyoe, manok ureueng sampéng rumoh pih na ikatot. Kadang cit manok ureueng sampéng rumoh barô jak-jak keunoe bak fitness, ka teusot boh. Taneuk peugah boh manok ureueng sampéng rumoh, kadang cit manok geutanyoe bak ayôn nan teusot boh. Nyoe ka hana jeulaih. Nyoe meunyoe tingkat ureueng sufi, nyoe hana pajoh ata nyoe. Nyoe meragukan. Nyang keu nyan kheun syubhat. Meunyoe tingkat geutanyoe uroe nyoe pane na meunan, geutanyoe tapeulara iték, gob peulara manok, meuteumeung boh manok lam lampô tanyoe, ta alasan keuneuk pajoh, tapeugah bak namiet, "Boh iték agam." Ka eu boh iték agam itoh reuboh ju nyak. Untông hana itô lé iték, kon boh lôn, boh lakoe droe kadang. Alasan. Boh iték agam, na geuba iték agam itô boh, keu alasan. Padahai cit ata neu'ut ata gob. Ata sigoe-goe binatang nyan na nyang beungèh keu geutanyoe, bèk neupiké hana beungèh. Binatang beungèh geutanyoe. Andai kata tateupeue bahasa jih peugah haba ngon binatang beungèh geutanyoe. Hana patéh. Keunan aneuk tanyoe batat-batat that, watèe ka palak teuh takheun keu jih, "Adoh hai, lagèe asèe kah?" Oh, aneuk manyok lagèe asèe. Meusti contoh tapeugah tanyoe kan teukeudi icue céléng meuseujid, meusti céléng meuseujid icue. Ban tateumeung, "Man koh lagèe asèe buet keuh." Nyan sangkira jih ipeugah haba asèe, teungku isôk lé asèe. Oh, bèk neupeusaban lôn ngon jih. Paléh-paléh lôn hana kuacu céléng meulasah, itu. Ha, tu. Ya kan? Nyang keuji asèe beungèh geutanyoe. Tapeugah lagèe bui kah. Untông ni oleh bui, oh, bèk na saban lôn jih, bang. Lôn lam uteuen, hana lagèe nyan buet ku. Paléh aneuk droe lom itu oleh bui. Nyang keujeuet, itu nyoe bak mangat that, bak peudaleh keu binatang. Maka hadirin yang berbahagia, ka lheueh lôn keumeung peugah bunoe ata syubhat. Sidroe ureueng saleh jameun teungku, jangankan ata hareuem, nyang ata syubhat lagèe nyan hana geupajoh. Rupanya teungku watèe deuk geuh hana geuteumeung makanan, nyang ata hareuem teutap hana geucok. Sehingga bak saboh uroe meudeuk geuteuk, cukup brat deuk. Ka dua uroe hana geupajoh makanan, deuk that-that ka. Lam deuk that-that nyan hana geutu'oh pike lé, ka meusiet-siet pruet geuh teungku, meugeujak teuk bak binéh krueng geujak dong. Geudong bak binéh krueng geucok ie geurah-rah muka. Teungoh geurah-rah muka teungku geusampoe lé ie, geupasoe lé ie lam babah. Ngat gadôh deuk. Rupanya bak geutikui sigoe teuk geukalon teuk bong lima hanyot saboh lam ie. Teuingat geuh, pucuk dicinta bong lima pun tiba. Geucok bong lima geupajoh. Oh lheueh geupajoh teungku meutingat geuh teuk, masya Allah. Boh geulima nyoe na bak. Meunyoe na bak, teuntèe na po. Meunyoe na po, hana talakèe idin hareuem. Pajoh hareuem sama dengan pajoh apui nuraka. Nyang keujeuet geupeugah huköm lam kitab, andai kata tanyoe hanyot bak teungoh laôt, hanyot pisang saboh isi, hanyot bui saboh, nyan teuh leubeh mangat tapajoh. Kan leubeh mangat pajoh bui urusan. Kon mangat bui bahasa jih teungku. Mangat urusan bui. Ngon bui lheueh tapajoh, ka habéh urusan. Talakèe amphon bak Allah. Tapi meunyoe tapajoh pisang, urusan na po. Hablum minallah ngon hablum minannas leubeh mudah hablum minallah. Meunyoe geutanyoe ngon Allah, lakèe amphon ka habéh. Tapi meunyoe urusan ngon manusia nyoe teungku, meunyoe gohlom jipeuamphon manusia, han geupeuamphon lé Allah. Satu contoh taubat, meunyangkot ngon Allah dosa, seumayang, tinggai seumayang, qadha, bereh. Geupeuamphon lé Allah, lakèe amphon bak Allah. Tinggai puasa, qadha puasa nyan, lakèe amphon bak Allah, bereh. Tapi meunyoe meunyangkot ngon manusia, peureunah tacue ata gob, nyan hana peue lakèe amphon bak Allah meunyoe gohlom tapulang ata gob. Meusti honda gob tacue nyan, hana peue jak seumayang-seumayang honda cu nyan, neupeuamphon ya Allah, honda cu taék ju tapi hana geupeuamphon. Jak pulang honda nyan lé. Meusti teukeudi ka lheueh tapoh gob, paki teungku, payah jak lakèe idin bak geuh nyan, atawa theun poh keulayi. Peugah bak nyan, "Nyoe lôn keumeung taubat, teuma ka lheueh lôn poh droeneuh jameun dua goe lôn sôh." Na neupeuidin, geuseuôt lé ureueng nyan, "Peuidin meunyoe gohlom kuhambo kah dua goe. Meunyoe meunan neupoh lôn teungku." Payah theun poh. Meunyoe ka lheueh cue ata gob, jok pulang. Keucuali sipeue nyang hana payah ulang keulayi, meuzina nyan hana payah ulang lé. Bèk sampoe watèe keuneuk taubat, jak jak bak yah, "Lôn tuan uroe jih teungku meunoe, hom ka meuramah sigoe ngon aneuk droeneuh, ka lheueh lôn aléh hom kiban bak binéh panté na teungku. Bak beudôh-beudôh bak meu-ék-ék ateueh ban, rupanya bocor ban meu-ék ateueh jih." Mampu teuma, nyang keu nyoe lôn keumeung taubat, teungku, nyoe ka han lé, teungku, ata nyan lôn keumeung tulang keulayi, teungku, teuma ka lheueh lôn jih ngon jih neubi lôn ulang sigoe teuk, teungku. Nyan payah tarek parang bak takue ata. Han jeuet ulang lé. Bèk jak lakèe ulang lom. Bèk jak peugah uroe jih lôn peurekosa jih, uroe nyoe bah jipeurekosa lôn. Bukai lé, nyang lôn keumeung peugah ureueng saleh bunoe. Ureueng saleh bunoe teungku deuk that ka geupajoh boh geulima. Tinggai geuboh geulima nyoe na bak, na bak, na po, na po sama dengan hana lakèe idin hareuem, pajoh hareuem, pajoh apui nuraka, ho tajak. Di akhirat geusak apui nuraka lam pruet, ho tajak, paki lé. Meunyoe meunan, supaya bèk geusak apui nuraka lam pruet, payah seutôt bak. Ngak meureumpok po. Geubeudôh teungku meugeujak. Geujak bak binéh krueng nyan sabe-sabe geuseutôt bak binéh krueng, geujak, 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 geujak kalon pat na bak geulima. Ka sikhan uroe geujak geukalon teuk bak geulima sibak paih bak binéh krueng. Bak saboh lampôh paih bak binéh krueng. Cabeueng bak geulima keudéh ateueh krueng. Teuingat geuh nyan keu boh geulima nyoe nyang rhot lam krueng. Geubeudôh geujak aju bak lampôh nyan geukalon teuk sidroe ureueng teungoh keureuja-keureuja lam lampôh nyan. Geubi saleuem, "Assalamualaikum." Geutôi lé ureueng keureuja nyan, "Waalaikumsalam." "Teungku, nyoe pat?" Nyoe basa tanyoe meunoe kheun, "Teungku, lôn tuan ka meuramah." Geutôi lé ureueng keureuja nyan ka meuramah, jibi santan. Nyoe Teungku kon meuramah soe, meuramah bruek ih. Pakon, lôn tuan deuk ka dua uroe hana meurumpok makanan. Bunoe beungoh bak rah-rah muka binéh, beungoh binéh krueng ka keu lôn eu boh geulima saboh ka lôn cok lôn pajoh. Dudoe barô teuingat boh geulima nyoe na bak, nyoe na bak na po, nyoe na po hana talakée idin hareuem pajoh, hareuem pajoh apui nuraka. Nyang keujeuet lôn jak seutôt bak, ka lôn teumeung po, neupipih idin Teungku boh geulima nyang ka lôn pajoh nyan. Geutôi lé ureuëng nyan, hana pih idin. Hai saboh Teungku, meusiblah hana pih idin. Teungku pih idin keudeh, hana pih idin. Saboh Teungku, meusiblah hana pih idin peugla keuh. Ka meunyoe hana neupih idin Teungku lôn bayeue padum péng, hana kupeubloe. Meunyoe hana Teungku peubloe neubi lôn keureuja bak lampôh droeneuh peue siuroe, peue dua uroe, peue sigoe minggu, peue sibuleuen, pokok jih asai ka glah yum boh geulima, hana payah neubayeue gaji Teungku, asai ka glah yum boh geulima lôn jak u laén teungoh. Geutôi lé ureuëng nyan hana peureulée keu ureuëng keureuja. Hai geupike Teungku geuseutôt tapi cukôp yo, geutingat keu apui nuraka cukôp yo, geuneupih idin Teungku, hana kupih idin. Ka seupôt uroe ureuëng nyan pi geukeureuja laju di ureuëng nyoe pi geuseutôt sabe-sabe. Hai geupike lé meugeutanyong pakon Teungku hana neupih idin, geutôi lé ureuëng nyan, kon ata lôn peue kupih idin. Ah geulet nèk geuh. Panyang kon ata nyan. Geutanyong lé ureuëng saleh nyan ka droeneuh kon, ilôn bak lampôh gob keureuja. Ka tikan uroe tinggai, geukheun lé ureuëng saleh nyan pasal nyan, pakon neupeugah meunoe kon, geutôi lagée nyan pakon na katanyong. Maka cukôp cepat that jawaban Teungku. Geutanyong lé ureuëng saleh nyan, "Teupeue cit atau ureuëng gampông Beularat di?" Meunyoe meunan neuba lôn siat bak ureuëng po lampôh nyan, jeuet lôn pih inan Beularat gampông lôn, lôn awak ka seupôt. Tinggai geutan meuteue ureuëng nyoe. Bahasa geutanyoe. Geubeudôh geujak teukeudeh bak rumoh nyan, jak bak gampông Beularat di, ba nyan bak rumoh, geutunyok ju rumoh nyan keunan, jak ju nyan bak rumoh nyan. Geujak teuh ureuëng saleh nyan bak rumoh, tok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Beudôh ureuëng po rumoh buka pintoe. "Waalaikumsalam." "Piôh, gét, peue na pakat?" "Meunoe Teungku. Ilôn tuan ka dua uroe dua malam deuk hana pajoh-pajoh makanan. Bunoe beungoh bak lôn tuan dong-dong bak binéh krueng. Bak rah-rah muka meuteumeung boh geulima, hanya saboh ka lôn tuan pajoh. Watée lheueh lôn pajoh barô teuingat bahwa boh geulima nyoe na bak, nyoe na bak na po, nyoe na po hana talakée idin hareuem pajoh, hareuem sama deungon pajoh apui nuraka. Hai lôn theun apui nuraka Teungku, apui donya hai tatheun. Meunyoe meunan Teungku pih idin keudeh supaya bék lôn pajoh apui nuraka, Teungku pih idin boh geulima nyang ka lôn pajoh nyan." Geutôi lé ureuëng po rumoh, "Hana kupih idin." "Saboh Teungku, meusiblah hana kupih idin." "Teungku pih idin keudeh." "Hana kupih idin." "Meunyoe hana Teungku pih idin lôn bayeue padum péng." "Hana kupeubloe." Di ureuëng saleh nyoe ka ragu, nyoe sang ka kon po lom. Nyoe tatakot abéh watée, inoe ka kon ata gét nyan lom. Geutanyong nyoe ata droeneuh Teungku, nyoe, nyoe. Meupeukeue meujawaban saban ngon ureuëng bunoe. "Hai Teungku, meusi lôn meuhana neupih idin, hana lôn bayeue pih hana neupeubloe, neubi lôn keureuja keudeh bak droeneuh, peue siuroe, peue dua uroe, peue sigoe minggu, peue sibuleuen. Pokok jih asai ka glah yum boh geulima lôn jak u laén, hana payah neubi gaji." "Hana peureulée keu ureuëng keureuja, meususah geutanyoe. Cukôp yo." Rupanya di ureuëng po rumoh nyoe pih muphom Teungku. Muphom. Karena gobnyan ureuëng muphom ka dua uroe deuk geuteumeung boh geulima saboh nyoe ho geuteubiet lakée idin. Berarti carông saleh that ureuëng nyoe. Rupanya ureuëng po rumoh pih muphom. Nyan ureuëng muphom geukirém ureuëng muphom itu kan. Sehingga geulakée idin habéh-habésan, hana geupih idin. Geutanyong lé ureuëng saleh nyan, "Hana jalan Teungku pih idin ata nyan keu lôn?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Na." Bak geuseuôt na barô teunang. "Kiban jalan Teungku?" Geuseuôt lé ureuëng po rumoh nyang ureuëng po bak geulima nyan, "Barô kupih idin gata payah meukawen ngon aneuk lôn." Panyang geuneuk cok keu meulintée. "Gata payah meukawen ngon aneuk lôn." Di ureuëng saleh nyoe teuingat, "Hai meukawen memang reuncana that ka." Teuma bak peukira mita jeulamé, meuboh geulima bunoe hana ngon tabayeue, meunyoe geuyue bayeue, pane tamita jeulamé. Geuseuôt lé ureuëng nyoe nyang saleh nyoe, "Hai Teungku meutuah, meunyoe meukawen, hai kon nyan, meukawen memang reuncana. Tapi meunyoe keubeuan aneuk baba jeulamé aneuk droeneuh Teungku, meuboh geulima nyan, meunyoe neubayeue Teungku, nyan pih kon cash Teungku, dang payah bayeue kredit cit. Payah lôn cah kredit lé." Oh, ma. Geuseuôt lé ureuëng po bak geulima nyan, "Keu jeulamé nyang keu boh geulima nyang ka kapajoh nyan." Ma hana teudoh jak lé. Teuingat geuh lé ureuëng malém nyoe, han tameukawen. Han geupih idin boh geulima, meunyoe han geupih idin boh geulima, masalah apui nuraka. Geuh nyang keu nuraka tapi teuingat geuh. Meugeuseuôt buka keu jeuet Teungku. "Jeuet," geuseuôt lé ureuëng po bak geulima. "Jeuet," geuseuôt. "Bit, bit." Ah, geukheun lé ureuëng po bak geulima, "Aneuk lôn nyang lôn meukawen ngon gata nyoe lôn peugah lagée na, nyang peurtama mata jibuta ban dua blaih." Matrek ju likot ureuëng saleh nyan nyoe phon kan. Gara-gara boh lima lempap nyan, inong buta meureumpok. Geutamah lé ureuëng po bak geulima, lheueh mata jibuta bisu lom, nyan nyoe meutamah laju. Nyang keu lhée klo punyueng ban dua blaih. Ye ka brat laju-laju lagée. Nyang keupeuet jaroe jilumpoh, nyang keulimong gaki-gaki lumpoh. Teuingat keu ureuëng saleh, manyét rupanya. Nyoe manyét nyoe. Teuingat geuh, kiban tapeugah teuma daripada taéh lam nuraka singoh, ka gata éh ngon manyét ju keudeh. Cit meunyoe tanyoe gasien ho nyang tabloe roh, di donya kon susah, trok akhirat susah. Buka keu Teungku jeuet-jeuet keu peunikah dia. Watée peunikah hana kalon dara barô. Nyan na Teungku, jangankan jameun masa-masa uroe jih uroe awai, ureuëng-ureuëng tuha geutanyoe di Aceh jameun na. Hana kalon dara barô. Sebab meukawen jameun Teungku model geupeukawen lé ureuëng chik, hana eu dara barô. Datang geubi lé ureuëng chik, kaya meunan bu. Sebab ureuëng chik jameun meunoe cara geupeukawen aneuk, cit lôn peugah cerita jameun biôh. Ureuëng awai Teungku, watée geupeukawen aneuk mugreb, lheueh seumayang berjamaah di rumoh nyan duek ramé-ramé pajoh bu bersama, nyan ban ureuëng awai. Peuduek kanot inan, peuduek beulangong inan, meunyoe na eungkot panggang, nyang geupanggang eungkot ngon bak u geuplah, bak u cabeueng, bak u ampleupeu, bak u panyang, nyang eungkot panggang-panggang nyan ju inan geupeuduek. Meunyoe na beulacan, peuduek beulacan, ubi inan duek ju ramé inan, meusapat ju inan, meulintée inan, cuco inan, nyang na bisan-bisan, bisan duek meusigoe ju. Maka istilah jameun meutulak-tulak kanot, meugisa-gisa beulangong. Ha, meugisa-gisa aweuek, ha, na ureuëng phon. Ya, geukheun ka ubah, keunoe, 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 beulangong, keunoe tarék lam beulangong, beulangong, beulangong ju peuduek lam reungkan jameun nyan, lam ôn ueng tulak-tulak ju. Beulangong cukôp itam inan. Hana pajoh bu sigoe-goe, sapo lagée jinoe Teungku, uroe nyoe, nyoe, bai woe mugreb, woe aneuk, woe meu'en bola, pajoh bu. Woe meu'en bola, woe meu'en bola, mugreb teungoh azan, teungoh pajoh bu. Seolah-olah azan itu panggilan pajoh bu, kon panggilan seumayang. Iduek ju bak pintoe, pat nyang mungken duek ju pajoh bu. Eunteuk lheueh mugreb geuwoe yah i meuseujid geupajoh bu. Ka teungoh malam teuk iwoe aneuk nyang tuha Teungku, ka poh 12 iwoe ubak keudè, pajoh bu lom, malam sigoe pajoh bu. Nyan, nyan teuk ka teungoh malam woe meulintée, meulintée pajoh bu. Sebab tanyoe nyoe na yong ma kan, mudah. Jameun hana yong ma, yong yah, inan ju meusapat geuduek. Yong nek inan. Jadi istilah jih bu suum-suum sigoe peuduek ju. Uroe jih gohlom na yong ma. Óh watée ka lheueh pajoh bu, itulah masa ureuëng chik geupeugah haba ngon aneuk geuh nyan jameun. Geuduek sidroe ureuëng tuha geukheun bak aneuk, geuyang ubeuet, beudôh laju lam ubeuet, jak cok Quran, jak ju hama keudeh. Keudeh ngon kakak ju keudeh. Jak ék keudeh bak ruangan, keudeh bak keue, keudeh, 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 watée. Beudôh duek aju seumeubeuet lé ka, alif bari a, alif bari u, alif bari i, a, i, u, a, wa bari ba, ba bari bi, ba bari bu, ba bi bu, a, nakum, ta, nakum, nyang ideh ju urusan. Nyang i dapu inan geuduek teuk ayah ngon ma, aneuk geuyang agam saboh, geukheun bak aneuk, nyak. Nyoe pat ayah. Ma keuh ka tuha, lôn ka tuha aneuk. Nyang silayeue-silayeue ngon lôn aneuk lam gampông nyan, nyan Bang Wan. Nyan si Wan nyan, nyan silayeue ngon lôn. Tapi si Wan nyan meulintée lhée ka. Baroesa ka ipeukawen aneuk saboh teuk. Nyan si Kasim, si Kasim nyang seumeuplah-seumeuplah nyan. Nyan si Kasim nyan ngon lôn tuha lôn. Tapi jih ka na cucoe. Nyang silayeue-silayeue ngon lôn mandum ka na cucoe awaknyan. Ilôn sampoe inoe hai ka nyoe meumeulintée ku gohlom na. Nyang keuh bék sampoe hana meuteumé ka lom meulintée. Teuma lôn ngon mak keuh bunoe aneuk meutuwah lôn woe di Panton Labu. Bak undangan ureuëng meukawen. Na lôn piôh bak rumoh si Hasan. Si Hasan nyan ngon ku ilôn jameun. Aneuk i ka iwoe bak beuet, ibeuet iseulimum. Ka iseumeubeuet sideh sinong nyan, bunoe lôn kalon sinong nyan lagak, sinong nyan tari jilbab, ya aneuk meutuwah nyan hai ureuëng na beuet keu lagak. Meujilbab-jilbab seumayang, huköm hawa ku ngon ma keuh, kan kupakat ngon ma keuh, nyang keuh reuncana keuneuk peukab ngon kah kiban nyan. Meunyoe ayah tanyoe jameun meunoe geuseuôt, "Ayah, asai gét bak droeneuh ayah, gét bak droeneuh mak, ka gét bak lôn. Meunyoe jeuet bak droeneuh ayah, jeuet bak droeneuh mak, ka jeuet bak lôn." Geuseuôt lé ma, "Alhamdulillah. Alhamdulillah." Geukheun lé ayah, "Alhamdulillah." Nyan hana tanyong kiban hi, toh poto, toh lôn kalon sigoe, hana peugah nyang ureuëng tuha jameun. Uroe meunikah Teungku, watée meunikah beudôh jak intat linto rumoh dara barô, nyang keu uroe nyan uroe-uroe ék peulamin meunikah. Di dara barô Teungku iduek ideh meusapat sabe-sabe inong ideh ngon i, nyan dara barô jameun ija top ulée Teungku ija panyang lom meunoe meutundok dara barô. Hai jikalon linto nyang ban dara barô jameun. Cukôp malée Teungku. Di linto watée ék meunikah Teungku nyan han tajeuet tanyong lam kawan ramé nyan, nyang toh dara barô lôn lam kawan, han tajeuet tanyong. Taék ju tanyoe pi meutikui Teungku, duek ikeue kuakét lagée taduek ikeue malek maut yo teuh. Jameun hana patéh, nyoe ayah tanyoe, hana patéh neuwoe tanyong bak ayah maséng-maséng. Geupeuduek ateueh peulamin, duek ateueh peulamin jameun di linto meutot-tot. Yo Teungku, nyan linto jameun hana si lagée uroe nyoe meuwa-wa ateueh peulamin. Jameun hana Teungku linto keudeh keu uneuen, i dara barô keudeh wie keu meunan. Geubeudôh lé ureuëng peusijuek geukheun lé keunoe lam beurapat lam sot dara, "Eh, malée." Nyan ateueh peulamin malée ureuëng awai ka jeuet keu lakoe geumantong malée. Uroe nyoe ateueh honda iduek imeuwa ngon aneuk agam. Na tinggai lakoe ikon adoe hon sapuan, tapi jiwa aneuk agam, masya Allah. Aneuk agam han jipeuleueh lé nafah, ipeutreun lé agam haram jadah nyan. Ci agam hana malée, kon sabe-sabe hana malée meurumpok. Nyang keuneuk lôn peugah lôn nyan malée, sabe-sabe malée. Ureuëng linto jameun nyan meunoe. Kabéh gob treun mandum ka lheueh peusijuek sigoe-goe sapo ureuëng-ureuëng tuha ka geuék teungku-teungku gurée-gurée geupeusijuek, "Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa. Wa alif bainahuma kama alafta Musa wa Safura, habéh doa geukheun mandum, "Ya Allah, neupeugét awak nyoe bandua beulagée Adam ngon Nabi Hawa, lagée Musa ngon Siti Safura, lagée Ibrahim ngon Siti Sarah, trok bak ujong lagée Nabi Muhammad ngon Khadijah dan selainnya." Mandum ka lheueh meudoa geupreuk breueh padé, nyan keu barô linto Teungku ka habéh treun ureuëng mandum, ipura-pura ineuk dara barô Teungku, ibot bacut. I dara barô muphom, iputa ju keue keudeh. Watée ieu keunoe linto ka keuh rueng deuh. Ateueh peulamin rueng tateumeung kalon. Paleng-paleng ikalon u yup meunoe dara barô nyan teumeung, nyan na tuwoe jaroe bak ipeuduek meunoe Teungku tuwoe itarek. Nyang keu bak jaroe teumeung kalon. Ban taeu jaroe putéh bacut, berarti silver barang. Ati tingat tu, gitu, oh, tak lé ayah, ati lagée heuet droe. Nyang gura ban taeu jaroe, la ilaha illallah, pisang salé lok nibong ko. Mai meunyoe jaroe itam, keu badan ka itam cit kan? Berarti BB barang meureumpok. Hai BlackBerry, keu BBM takai nyoe. Laén pun neupeugah. Ka buka Facebook malam. Nyang gura BlackBerry, pi BlackBerry tingkai, ata murah dah. Dia dah foto iték manok tu. Igob ka tingkat tinggi, ka kamera raya, bang nyang ka geupakée geu langai lom. Jameun langai keu nyan. Langai mu. Leumo di bak ujong jih geuikat. Shtrrr. Tanyoe HP, HP 200 model pakai tente. Pu dah foto gob. Man karena gob foto, dia foto cit. Bukai lé. Nyan eu linto jameun, ha teuma eu. Hana eu dara barô. Teuma ata nyan Teungku jinoe ék akhé. Meusi aneuk taneuk bi dara barô lé geutanyoe ayah, uroe nyoe bék ieu lé aneuk itu. Ha, nyang keu jih tanyoe hana tueng lé ata ureuëng chik bi. Jameun ata ureuëng chik bi, boh itam, boh icong, boh capiek, pokok jih dara barô geujok lé ayah. Teurimong laju. Nyang keu jeuet sigoe jak kantô kuakét jameun, seumeu udeb sigoe jak, hana karu-karu, hana seulingkuh. Hana peue lé, hana kita-kita lé kantô kuakét, maté keu kuakét, hana jak lé. Meunyoe uroe nyoe pane, uroe nyoe dak meunikah, minggu nyoe meunikah, 3 minggu keu ka trok gita lom linto ngon dara barô dua. Geukheun lé kuakét, gohlom lheueh buku nikah, kon buku nikah, surat cerai neupeugét. Buku nikah gohlom lheueh, surat cerai ka yue peuteubiet. Ata droe teupiléh han tatueng ata ma tujoh. Nyoe hai tueng, hai tueng, ata neuminoe hai tueng. Ata ureuëng chik jok beunai tueng. Han patéh cit neutéh neuwoe rumoh neupeugah bak aneuk nyak, kheun ayah. Lôn ka tuha nyak. Itu ju lé aneuk. Cit ka tuha droeneuh pat, bèk na peumuda-muda droeneuh. Geutôi lé, hai ka teungab lé, ku hambo kah ka uma keuh. Ka deungoe talông peugah. Lôn ka tuha aneuk. Ma keuh ka tuha. Nyang keu reuncana kah neupeukawen. Aku peugah langsong ngon kah, payah that kah, meunyoe tapeugah haba meusindeh-sindeh hana muphom kah. Reuncana keuneuk peukawen kah. Ngon soe pak nyan? Ngon aneuk Teungku Imum. Aneuk Teungku Imum i Blang Bladeh ibeuet. Ka glah tujoh iseumeubeuet. Iseumeubeuet glah tujoh. Ka lheueh kamoe kalon ngon ma keuh lagak sinong nyan tari jih adak itam, itam manis meunan. Tabloe bajèe enteuk beulagak, tapusok, tabloe beudak enteuk taboh beulagak, keuh ka lagak, lagak sinong nyan ka lheueh ku lagak. Hai lôn galak ku. Itu ju lé aneuk, meunyoe galak pakon meukawen keudroe ngon pak. Geutôi lé yah hana peue ka ayu, ikei nak meukan karu ma keuh ka kuambo bukée. Alah tinggai bak karu ma keuh. Ndak mana peukayu ikah ikei. Meulhèe atuk kutamah tu. Nyang keujeuet uroe nyoe han geutueng. Nyang keujeuet hana eu dara barô jameun. Rupanya ureuëng saleh bunoe Teungku hana geu eu dara barô. Peunikah deuh, ka keu meunikah, ka keu nikah hana teumeukalon. Leubeh-leubeh lagèe ureuëng Arab Teungku kan tutôp mandum. Ureuëng Arab tutôp Teungku. Di Masjidil Haram nyan peulisi, peulisi inong lam Masjidil Haram Teungku meumata hana teumeukalon. Mata hana deuh, tutôp mandum. Itam ban saboh jitôp droe. Nyoe inoe ikeue jitôp lom ngon ija itam model lipéh. Nyang meunyoe meureumpok malam Teungku payah taplueng. Ya. Awak Arab hana teumeung eu Teungku. Nyang boh hidong cukôp mancong-mancong awak Arab. Nyoe ta eu nyang model deuh mata tok, nyan boh hidong cukôp mancong-mancong. Nyan nyang pesek ya Arab Teungku tameukaôi dua boh leumo hana teumeung. Ui, lagèe tanyoe di Aceh, ta eu rak likot cukôp garang, ta eu sinong nyan badan cukôp lagak rak likot ban ta eu rak keu boh hidong lagèe rét moto giling watèe. Meusilak watèe meunan lagèe silai jangén boh hidong. Nyang model keumang raya meunoe cit lagèe boh jambèe meulaboh. Tiep ka iboh beudak mirah nyan kohi boh jambèe. Rupanya Teungku ka keuh, oh, lheueh meunikah ureuëng saleh nyoe geutamong teuk lam kama Teungku, ka tamong lam kama. Malam pertama. Man jameun ka gohlom na listrik lagèe nyoe Teungku. Mantong panyöt meunan, panyöt liep-liep meunan geuduek di dalam tinggai keudéh ureuëng saleh nyoe. Geupeugah lé ayah tuan, mata dara barô buta ban dua blah. Punyueng kleu, bisu lom, jaroe lumpoh, gaki lumpoh. Nyoe sang dara barô ngon tandu peutamong. Nyoe peuet droe ureuëng gulam dara barô dalam. Hai ka jeulaih lé sabab lumpoh meunoe. Kiban ineuk tamong keudroe. Teuingat geuh di ureuëng saleh nyoe, sampoe tapeugah malam nyoe ka han sapeue pih baca-baca taleukin keudroe. Man rabbuka wa man nabiyuka. Keubeutulan na siat teungku meusu untuk ureuëng buka pintoe. Nyan nyoe ka tamong manyét. Encik manyét nyan tamong. Panyang raya lom su. Ka beutôi, ka beutôi. Panyang ureuëng geutulak pintoe, watée tulak pintoe geutamong teuk sidroe ureuëng inong dalam, tutôp mandum. Soe ureuëng inong nyan, peue mak tuan. Thom geutôp pintoe, krak gunci. Trok dalam, syab geubuka ija tôp lé muka. Ban geukalon muka cukup tari teungku. Tari that-that awak Arab cukup tari teungku. Awak Arab cukup tari-tari teungku, lagak-lagak that awak Arab teungku. Nyang reutak-reutak tanyoe sang hai tueng lé awak Arab, cukup lagak. Nya. Cukup lagak awak Arab, kulét jih putéh kuneng cukup gleh kulét. Putéh-putéh awak tanyoe sang hana duek awak nyan teungku, cukup lagak-lagak awak Arab, leubeh bak artis India teungku. Ka lheueh lôn eu teungku, nyang ya agam mantong cukup ganteng-ganteng, nyang meukat meuh, i meukat meuh lé agam, ipakek surban, jipalét surban, cukup tari teungku, jidong lam toko, sang-sang tapike artis teungku, tapi awak meukat meuh. Awak meukat ija. Ilôn peunasaran ku awak nyan sampai kuwak dong sampai awak nyan kupakat putôh buah cidong dah putôh dua tiga soe ganteng. Rupanya ganteng jih ku. Nya. Na nyang pernah ngon teuntra Arab lôn dong lôn putôh iwa lôn dua-dua idong lôn wa jih meunan watée bak Rom Jumarah nyan. Lheueh rom-rom nyan lôn jak dong ngon na teuntra dua droe lôn dong ngon sajan jih peudong lôn i teungoh lôn putôh teuh. Han meupat lôn ku gron that awak nyan. Ganteng. Sampai lôn peugah bak haji-haji laén neu lé hai. Nyan umat Nabi dub nan tari, nyan awak tulak-tulak atah dub nan, nyan awak keureuja dub nan lagak. Nabi Muhammad cit na seumike, bèk na seumike keu awak nyan. Nabi Muhammad dub nan lagak lôn peugah. Ipeugah lé awak nyan, "Droeneuh trok bak keunan deungon teungku." Ikei cit nyang kuingat. Dub umat Nabi dub nan lagak. Awak inong Arab kop tari-tari, teungku paki peurumoh Nabi Khadijah, paki peurumoh aneuk Nabi Fatimah. Lagak-lagak that teungku. Maka sidroe ureueng inong geutamong geubuka ija tôp ulèe cukup lagak. Di ureueng saleh nyoe teungku teukeujot geukrib ubé raya. Au! Au! Teubiet! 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 Salah kama! Salah kama! Di ureueng inong nyang ka geudenden, lôn dara barô droeneuh kon. Teubiet! Teubiet! Dara barô lôn geupeugah lé ayah mata buta, bisu, klo jaroe lumpoh, gaki lumpoh, gata tari that. Teubiet! Nyan, nyan. Nyang tari geuyue teubiet, nyang lumpoh geuyue tamong. Nyoe nyang lumpoh bak tulak angén dalat. Meunyoe nyang tari pané dah kan meurak pintoe urat jeuneula dalam dahu. Meukaru teuk teubiet teuk u luwa. Watèe teubiet u luwa teungku ka keuh meureumpok yah tuan. Geutanyong lé yah tuan pakon karu. Geujaweueb lé ureueng nyoe lé ureueng saleh. Soe ureueng nyan beuhe that geutamong lam kama lôn. Geuseuôt lé ureueng nyan, "Nyang keuh nyan dara barô gata nyoe." Geuseuôt lé ureueng saleh nyan, "Kon ayah." Tapi ayah peugah bak lôn, mata buta, bisu, klo jaroe lumpoh, gaki lumpoh nyan tari that. Geuseuôt lé ureueng lé ayah tuan, "Hana habéh lôn peugah aneuk. Hana habéh lôn peugah bak gata. Ureueng tuha jameun tai geupeugah haba, payah kiamat donya tabumakna." Hana patéh? Jangankan ureueng Arab, ureueng Aceh, teungku na nyang inoe hat, sampai inoe hat payah tabumakna haba jameun. Na tom neudeungoe ureueng tuha jameun geupeugah, "Hai, aneuk manyak bèk éh bak leuen, ilingkeue lé cicém maté ma." Na tom deungoe? Na tom deungoe? Nyoe haba ureueng jameun nyan. Beutôi lagèe nyan? Pané beutôi. Haba-haba ureueng jameun tapi hana beutôi. Bèk ka éh bak leuen, ilingkeue lé cicém maté ma. Nyan nyang peugah lagèe nyan meunyoe tanyoe hana tauhid. Meunyoe tanyoe na beuet, meunyoe gohlom ajai teungku, ilingkeue lé cicém, maté mama cicém, lam teuntèe maté ma tanyoe. Tapi ternyata haba ureueng jameun nyan payah taboh makna uroe nyoe barô tateupeue. Geukheun bak aneuk miet, "Bèk ka éh bak leuen, ilingkeue lé cicém maté ma." Meunyoe iéh aneuk miet bak leuen, teungku ibalek-balek lé abèe, kuto bajèe. Kuto bajèe maté ma, bak geuseumeurah hana geutambong. Ka ya? Uroe nyoe hana lé maté ma tinggai tiak lam mesin cuci. Sampai bak reklame Rinso ipeugah, "Kami perlu kotoran, kami perlu kotoran. Kami perlu noda, kami perlu noda." Mesin cuci, iha-ha babah peureulèe keu noda. Mapané hék ma ilong. Nyang keujak hana geukheun lé ureueng lawét nyoe, bèk meukaéh bak leuen maté ma keu ilingkeue cicém hana peugah lé. Jameun bèk kaéh bak leuen maté ma keu bak seumeurah. Nyang haba ureueng tuha jameun. Jameun geupeugah, "Hai, bèk meu'en yub reunyeun, meurapuk ulèe." Keunan haba ureueng tuha jameun. Pane meurapuk. Reunyeun jameun hana bèk beda ngon reunyeun di nyoe. Tanyoe uroe nyoe reunyeun beuton tapeugöt. Ureueng yub reunyeun han deuh ta-eu ateueh. Jameun reunyeun jameun kayèe, ruhueng. Alèh nyan aneuk reunyeun manyang, ureueng tuha jameun hana ileue lejing lam inong. Ngon rok meunan, ija krong geupinggang, geuék-ék treun bak reunyeun rumoh manyang, aneuk miet yub reunyeun imèn, meunyoe roh ieu ateueh. Roh ikalon ata ma, roh geupakèk mirah. Ikheun lé aneuk miet, PA lom, ha? Roh geupakèk kuneng, Golkar. Paléh aneuk miet. Maka geupeugah teuk, bèk meu'en yub reunyeun meurapuk ulèe. Hari ini baru terjawab haba nyan. Saboh bahasa, saboh tutoe ureueng tuha jameun, hari ini juga baru kita buka misterinya. Keunan geukheun lé ureueng tuha jameun, aneuk manyak watèe ka han patéh haba ureueng tuha, geukheun, aneuk manyak hana deungoe tut. Tut kan sebuah kata-kata singkat. Tut. Tut meunyoe tatuléh lhèe boh huruf, T U T, tut. Nyan ka hana teupeue tanyoe peue tut jameun. Ternyata tut nyan ban taboh makna T nyang pertama tutoe, U ureueng, T tuha. Tut, tutoe, ureueng, tuha. Maka kalimat itu selalu disampaikan kepada aneuk miet nyang hana deungoe tutoe ureueng tuha. Aneuk miet Batak geukheun, aneuk manyak hana deungoe tut, minah keudeh. Artinya aneuk manyak hana deungoe tutoe ureueng tu, bèk lé na rugoe neujak dakwah laén. Hana mubacut tarugoe, paleng kureueng kan teupeue tut. Jadi rahasia yang tersimpan jameun uroe jih geupeugah uroe nyoe baru tateupeue. Nyan jeuet neueu bak Google. Neueu nyoe memang Google hana jiteupeue tut. Nyan kan. Maka bahasa ureueng jameun payah taboh makna panyang, panyang, panyang. Cara mendidik ureueng jameun aneh-aneh nunggu. Meusti aneuk miet supaya bèk ijép ie ngon jaroe, geupeugöt bruk jameun nyan, ceunua kheun jameun, ceunua bruk, bruk geuboh goe meunoe, geuboh goe. Nyan meunyoe tamat goe, rak uneuen tajép ie meunoe jeuet. Tapi meunyoe tabalek rak wie deungku nyoe siblah rak likot nyoe na geupeugöt meunoe, meucungkèh bacut meunoe ibeudôh deungku. Nyan meunyoe tabalek tamat rak wie nyoe cungkèh nyoe keunoe ingoe. Nyan han jeuet tajép ie deungku roh. Itamong cungkèh nyoe keunoe abéh roh ie. Lam idong. Jadi payah taputa cungkèh nyan, payah taputa nyan supaya nyang keudeh u likot rak uneuen payah mat. Jadi geudidik supaya ureueng ngon uneuen pajoh makanan. Ha, nyoe bèk ngon wie. Ureueng jameun sira jak han geubi pajoh makanan. Aneuk dara uroe nyoe teungku nyang teungoh iba honda bom bola bah. Nyoe ta-eu teubulat bom bola bah kupeng-kupeng rincuan sira jak na meutam dah tempat. Jameun han jeuet nyan. Hana adab. Nah, itu cara mendidik orang tua zaman. Jameun teungku, nyoe jameun Belanda, nyoe masa Belanda, nyan han ibi peugöt taloe adèe ija ikeue rumoh nyan han ibi nyan. Nyan Belanda, nyan Belanda han ibi nyan. Nyan, tapi ureueng Aceh uroe nyoe geuma adèe ija ikeue rumoh. Sebenarnya adèe ija ikeue rumoh itu tidak punya adab. Pakon? Meunyoe taadèe nyan ija krông ka keuh jeuet, taadèe nyan ija paték panyang ka keuh jeuet. Meunyoe taadèe nyan siluweue panyang ureueng agam ka keuh jeuet, bak taadèe nyan kolor, i kolor nyan pih ka tujoh boh aneuk miet ngon kolor nyan. Di kolor meutuwah nyan meunyoe tasôk keu rak keuieng, rak apa pih lewat keuieng keudeh. Ka beukah bak punggong lom inan. Nyang taadèe nyan rok dalam inan, bajèe kutang taadèe inan. Itu kan tidak punya adab. Watèe trok sidroe ureueng bayeue nyan laju ilèe. Oh, ma. Nyang Batak bacut ikheun bak lakoe, geutat keunoe barang. Seunalop boh panah na cali. Anu. Ya, sebenarnya ata lagèe nyoe ka hana payah lôn peugah bak dakwah, tapi payah tapeugah karena uroe nyoe ureueng Aceh nyoe hana tapeugah meunoe hana teupeue lé. Anu adab. Maka Belanda jameun han ibi nyan. Di tanyoe kadang na nyang toe rumoh ngon meuseujid, bak pageue meuseujid nyang geulat. Nyoe. Nyang meusti rumoh toe ngon meuseujid, geu pageue meuseujid kawat. Hinan ju adèe ija, bak pageue meuseujid nyan. Bak pageue meulasah, lhat aju peue nyang na lhat inan. Keu meunyoe kolor-kolor barô, hom lah meusti tapeugah di nyoe. Hai kon jeuet meusti kan. Tapi meunyoe kolor tuha lagèe abah tanyoe. Nyang gura inan bak pageue inan dikeue rumoh inan, itamong kaméng, itamong leumo, ibeudôh ngon kaméng, bak ineuk rot bak bungong, ibeudôh meunan meusawak dua kolor bak muka kaméng, jiplueng kaméng keudeh meutalek tu, ipuplueng saboh gampông. Kaméng pih na lungkée bacut, jak asek-asek han rot.